ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزورا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا يا ربي صل عليه وسلم يا ربي حفظنا من سعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل سلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي اصلي كل مصليه يا ربي اكفي كل معديه يا ربي صل على يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشافى يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى
السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك أصفى الأوصياء السلام على المتواجي بالكرامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك مبشر بالسلامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المشفع في القيامة السلام على المبشر بالسلامة السلام على المتواجي بالكرامة السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها
سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولى وأسني بحمد موارده سائغة هنية ممتدئا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على نور الموصوف بالتقدم والأولية المعتقل في الخرر الكريمة والجباه وأستمنيه الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأسباء وموالاه وأستنجي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغاية في خطة الخطأ وخطاه وأنصر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية ناظما من النسب الشريف تحل المسامع بخلاه وأستعينوا بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عجر الله مقبره الكريم بأرض شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت أشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت أشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا تعلق وبغاره راء تعلق يبكي أسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول محبا بالروضة سكنت روحي وجوار
هادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله الله سيدنا ومولانا محمد اللهم صل وسلم سيدنا ومولانا محمد عدد ما دائمتان بذاب ملك الله وصلة دائمتان بذاب ملك الله اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا دائمتان بدوام ملك الله فادك بولا فادك قدرنا بولانا سيغا وآوي فادك بولا فادك قدرنا Aja terus ane, kena cerita ane, ganggu sebab mengkasar ane, cerita ane, ganggu sebab mengkasar Allahumma salli wa sallim ala. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله سنية ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي يؤتم الارتقاء لعليا ابن قصي، واسمه مجمع سمي بقصي التقاسي في بلاد قضاعة القصية، إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم محترم فحماهما ابن كلاب، واسمه حكيم بن قرنت بن كعب بن لؤي بن غالب بن فير، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية، وما فوقه كناني كما جناه إليه الكثير وارتضاه ابن مالك ابن نضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر ابن نزار ابن معدن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنات السنة السنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه، وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى ذبيه إسماعيل نسبته ومنتمى، فأعظم به من عقد تعلقت كواكبه الذرية، وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المتقى، نسب تسيب العلا بهلاه، قلت تتها نجومها الجوزاء، حبذا عقد سودة وفخار أنت فيه اليتيمة العسماء، وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفاه الجاهلية، أورد زيد العراقي وارده في مورده هنيه وراه. تركوا السفاح فلا يصيبهم عاره من آدم وإلى أبيه سرى تسرى نور النبوة في أسارير غرارهم البهية، وبر بدره في جبين جده عبد المطلب وبنه عبد الله
عتر اللهم قبره الكريم بعرف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك علي وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية وهسها الكريم المجيب بأن تكون أما لمصطفى ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية وصبا كل صب لهبوب نسيم سبا وقسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات خلالا صندسيا وعينت الثمار عين الشجر للجاني جنا والتقت بحمل كل دابة لقريش بصاح العلسن العربية وخرت الأسرة الأسلام على الوجوه والأفواه وتباشرت قوس المشارق والمغارب ودوابها البهرية وتست العوالم من سرور كأس خميا وبصرت الجن بإذلال زمنه وانتهكت الكهنة رحبة الرحبانية ولهج بعبري كل خبر حبير وفي خلا خسنيكا أوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت من سيد العالمين خير البرية وسميه دعواته محمدا لأنه ستحمد عقبا أنتر اللهم قبره الكريم بأرب كريم يا صلاة وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا يومنا هذا إلى آخرة اللهم صل على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة تواصل بالحبابة بأطول البعد تطابا والنبي ثم صحابة فعسى دعوة مجابة تواصل بالحبابة
كل المستطاب والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة وعلى بشار جادة رحمة استجادت وعلى بشار جادت رحمات واستجادت وليال الخير عادت وتكمعت سحابا نتواصل بالهباب والبث للمستطاب والبث للمستحاب فعسى دعوة مجابة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما تم صلى الله عليه وسلم شهران على مسؤول الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكث بهم شهرا سكيما يعانون شكمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على رجل شهد أشهر قمرية وآن للزمان أن ينزلي أنه صداه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحضيرة القدسية وأخذها المحارب وولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة الله عليك يا نبي سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتياجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب فاضربوا يا أهل المتان فالزار اليوم لغرد واستبيئوا بجمال فقف الحسن تفرد الله يا نبي
عطاءً جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا وبجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدينا نهج السبيل يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهه يا الله يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم وصلاة الله تبجى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم ربي فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام واعطينا ما قد سألنا من عطاياك الجسام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم واكرم الارواح منا باللقاء خير الانام وابلغ
المختار عنا من صلاة وسلام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم أما بعد yang terhormat ketua dewan kemakmuran masjid Jami'ah Syafi'iyah beserta jajarannya yang terhormat para tuan-tuan guru masyaikhina ustazina Masjid Jami'ah Syafi'iyah yang terhormat para aparatur pemerintah baik sipil maupun militer yang terhormat Bapak Lurah Pondok Pucung Bapak Muhammad Ridovan beserta jajarannya yang terhormat Ketua RW 04 beserta jajarannya baiklah para hadirin peringatan Isra wal Mi'raj Masjid Jami'ah Syafi'iyah izinkanlah saya membacakan daripada susunan acara pada malam yang berbahagia ini. Acara yang pertama yaitu marilah kita baca suratul Fatihah. Mudah-mudahan acara pada malam hari ini berjalan lancar, cuaca cerah, hajat kita Allah kabul. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihin niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Baiklah hadirin, peringatan Isra wal Mi'raj Jami Masjid Jami Asy-Syafi'iyah beranjak ke acara berikutnya, yaitu pembacaan ayat suci Al-Qur'an yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram wal-Muhtaram Syekh Rajib Fandi. Fa'alaihi falyatafaddal mashkuran. Hadirin diharapkan mendengarkan secara khidmat. Sallu ala Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما هوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا سبحان الذي من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى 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 الذي باركنا حوله صدق
صدق الله العظيم. صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. سونا صلى الله أجمعين يا محمد يا حبيبي نبيك موضع ولادي زيد يا هلو ليت جنبي مسير تبجاكي صلى الله اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا وحصل مقاصدنا اللهم اللهم مانا سوارانيا سوارانيا مانا وبلغنا رمضان ذنوبنا اللهم وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين محمد وآله وصحبه أجمعين محمد وآله وصحبه أجمعين صلوا على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه para hadirin para tamu-tamu Allah beranjak ke acara berikutnya marilah sama-sama kita dengarkan sambutan yang pertama akan disampaikan oleh Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami'ah Syafi'iyah kepada Al-Mukarram wal-Muhtaram Bapak Ustadz Abdul Muhyiddin Falyatafadhal Mashkuran Sallu ala Muhammad Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina ghurril muhajjalin, wa ala alihi mujahidina tahirin, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhal ladhina amanu, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba ala ladhina min qablikum, la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man faraha bidhulir ramadhan, haramallahu jasadahu ala nar. Sadaqallahul ajim wa sadaqallah nabiul habibul karim. Yang saya hormati dan sama-sama kita muliakan guru kita bersama Al-Habib Rifqi Al-Idrus. Yang saya hormati juga kori kita Kyai Haji Fandi. Jangan lupa juga yang saya hormati guru kita bersama Ustaz Ahmad Rifai, Ustaz Muhammad Nasir, Ustaz Hanafi, dan para ustaz-ustaz yang lainnya yang saya sebutkan satu persatu namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takjim saya. Tidak lupa juga yang saya hormati Bapak Lurah Kelurahan Pondok Pucung beserta jajarannya, Bapak RW, Bapak RT, jamaah yang saya titipkan satu persatu, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini telah memberikan nikmatnya, terutama nikmat iman Islam dan nikmat sehat wal afiat, sehingga kita dapat berkumpul bermuajah di Masjid Jami' Asy-Syafi'iyah ini dalam rangka memperingati Isra wal Mi'raj sekaligus rawahan akbar menyambut bulan suci Ramadan. Selawat teriring salam, tidak lupa marilah kita sanjungkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad akhrajan nas minat dhulumati ilan nur. Bapak-bapak, para tokoh, adik-adik, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kami atas nama DKM Masjid Jami' Asy-Syafi'iyah beserta PHBI yang diketuai oleh Ustaz Bobby Ahmad Gojali beserta ketua panitia Bapak Rijal, yang pertama mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh donatur yang telah memberikan hartanya untuk terselenggaranya acara ini. Sekali lagi, kami atas nama panitia PHBI dan DKM mengucapkan ribuan terima kasih, jazakumullah khairan katsiran. Selanjutnya, kami mewakili juga DKM Masjid Jami' Asy-Syafi'iyah PH, terima kasih ke seluruh donatur dan mohon maaf apabila ada khilafan kekurangan. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas sambutannya Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Asy-Syafi'iyah. Baiklah para hadirin, kita dengarkan sambutan yang kedua, nasihat yang akan disampaikan oleh Bapak Lurah kita, Lurah Pondok Pucung, yaitu yang terhormat Bapak Muhammad Ridovan. The time for him. Assalamualaikum
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan penceramah kita Habib Abdullah Rifki Al-Idris, yang saya hormati pula Ustaz Khairul Azmi, yang saya hormati Syekh Fazli Fandi Turi kita, yang saya hormati Bapak Ustaz Abdul Muhyiddin Ketua DKM As-Safiyah, yang saya hormati Saudara Muhammad Imam Rizali beserta segenap panitia, yang saya hormati Bapak Haji Bakri, Ustaz Ahmad Rifai, Ustaz Hanafi, Ustaz Bobi, dan juga segenap sepupuh, sesepuh, tokoh masyarakat, dan para asatiz yang mohon izin saya tidak sebutkan satu persatu, namun sedianya tidak mengurangi rasa hormat saya. Rekan-rekan Bipa Biksa dan Bina Mas, dan juga yang saya hormati Ketua RW dan RT Seduran Kutub Ujung, dan juga tentunya para jemaah Masjid As-Safiyah dalam peringatan Isra Miraj yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan kita semua sama-sama dirahmati oleh Allah SWT. Pertama-tama tentunya kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah SWT atas limpahan nikmat iman dan sehatnya kita bisa hadir di acara Isra Miraj malam hari ini, dan juga tak lupa selawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dan juga kita semua umatnya. Mudah-mudahan sama-sama mendapatkan syafaatnya di akhir zaman nanti. Mohon izin Bapak Ibu jamaah sekalian, tidak berpanjang kalam. Yang pertama yang ingin saya sampaikan tentunya adalah permohonan maaf dari Bapak Camat kita, Bapak Haji Hendrianto, yang sedianya beliau rencana akan hadir bersama-sama di acara pada malam hari ini, namun ada persiapan yang harus dilaksanakan karena besok informasinya akan ada agenda Rawahan Akbar dan Pawai Ta'aruf bersama dengan MUI Kecamatan Karangtengah bertempat di Rawa Kambing. Dan juga mungkin sekalian saya informasikan kepada Bapak Ibu semua yang hadir pada malam hari ini, jadi besok pagi kita ada agenda bersama-sama dengan MUI dan insya Allah dihadiri oleh Pak Wali Kota, dan malamnya mudah-mudahan dihadiri juga oleh Pak Wakil Wali Kota, yaitu Pawai Ta'aruf di Rawa Kambing pagi jam 6.30, dan juga Rawahan Akbar acara habis isya. Dan yang kedua yang dapat saya sampaikan adalah berkenaan dengan agenda kita Isra Miraj. Mungkin saya tidak menyinggung ke acara Isra Miraj, tapi kita alhamdulillah sama-sama ketika kemarin di tanggal 28 Februari kita Kota Tangerang berulang tahun yang ke-28 tahun. Jadi dalam ulang tahun yang ke-30 tahun ini, tanggal 28 Februari kemarin, pemerintah kota ingin menghimbau kepada Bapak Ibu tentunya bahwa kita semangatnya bersama-sama adalah gotong royong. Dari leluhur kita dahulu, tentunya kita dengan sama-sama bergotong royong mungkin bisa menyelesaikan masalah-masalah yang ada di lingkungan kita. Sedikit bercerita, seperti kemarin ketika musim hujan yang 2 minggu lalu cukup lumayan, ternyata di wilayah kita ada yang berhasil, dan setelah kita coba lakukan beberapa macam cara, ternyata itu ternyata masalahnya adalah pengen dan sampah. Dan alhamdulillah bersama-sama dengan masyarakat setempat masalahnya bisa diselesaikan.
artinya kita kalau bisa lakukan bersama-sama, masalahnya bisa selesai. Tentunya pemerintah tidak bisa bekerja sendiri. Kami mohon bantuan dari Bapak Ibu semuanya, semua elemen masyarakat di Pondok Pucung ini untuk bisa bergotong royong. Karena ini tempat kita tinggal, Kota Tangerang. Kalau bukan kita, siapa lagi? Yang kedua, mohon maaf yang ketiga yang ingin saya sampaikan, tentunya apabila di wilayah kita di Pondok Pucung ini, khususnya di wilayah RW 4 terdapat masalah-masalah, apalagi yang menyangkut kesehatan, yang artinya urgent untuk bisa diselesaikan, saya mohon izin minta tolong kepada Bapak Ibu bisa menyampaikan informasinya ke RT RW, ke pengurusnya, ke ketuanya, silahkan disampaikan dan mohon izin bisa diteruskan kepada kami. Kita semangatnya agar bisa lebih responsif. Mudah-mudahan apapun permasalahan yang Bapak Ibu hadapi, mudah-mudahan bisa sama-sama kita selesaikan. Dan yang keempat, mengingat kita sebentar lagi, kurang lebih 5 hari lagi, mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan suci Ramadan. Saya selaku lurah beserta seluruh segenap aparatur pemerintah kelurahan Pondok Pucung, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya oleh Bapak Ibu. Apabila mungkin selama saya berada di sini ada perlakuan yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu semua, saya mohon untuk dimaafkan. Mungkin itu saja yang mungkin dapat saya sampaikan, tidak berpanjang kalam, dan atas segala kesalahan baik kata maupun perbuatan saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, peringatan Isra wal Miraj Masjid Jami'ah Syafi'iyah. Sebelum kita beranjak ke acara inti, yaitu tausiah agama, mari kita sama-sama sisihkan sedikit rezeki kita yang kita bawa, mudah-mudahan menjadi awal yang baik sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan. Baiklah, pada petugas salaran silahkan. Ya, hadirin. Jamaah masjid ما شافت مثله عين أسر فؤادي وزاد ودادي بدر تجا يا زين مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله مغرم مصطفى للمكرم يا رسول الله مغرم tolong kasih jalan, tolong kasih jalan jamaah biar aman, tentram, nyaman. Ya مصطفى للمكرم salaran, ntar ada salaran. Ya رسول الله tolong para jamaah diharapkan tutup tertib. Tip lewat. Salaran, salaran nanti aja, salaran nanti aja.
Tolong panitia dikondisikan pagar betisnya. Ahlan wa sahlan wa marhaban Al-Habib al-Mahbub Al-Habib Abdullah Rifqi al-Idrus. Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Ya Rabbi salli wa sallim. Ahlan wa sahlan wa marhaban As-Sayyid Al-Fadil Al-Habibana Abdullah Rifqi Ali Drus. Semoga Allah panjangkan umur beliau, amin ya rabbal alamin. Hadirin yang Allah muliakan, marilah sama-sama kita berdiam, kita dengarkan nasihat agama dengan khidmat dan hati yang ikhlas. Yang terhormat al-mukarram wal-mukhtaram Sayyid Abdullah Rifqi Al-Idrus falyatafaddal mashkura. Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat yang selalu kita harapkan doa serta keberkahannya. Ya insyaAllah mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat walafiah, diberkahkan kehidupannya fid dini wa dunia wal akhirah. Dan insyaAllah mudah-mudahan kehadiran beliau-beliau di tempat ini penyebab turunnya rahmah, taufik dan hidayah dari Allah. Amin ya Rabbal. Salam ta'zim tak lupa kami sampaikan kepada seluruh jajaran pemerintah daerah, baik Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah. Ya insyaAllah mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat wal afiah, diberkahkan kehidupannya fid dini wa dunia wal akhirah. Dan insyaAllah jabatannya di dunia ini penambah nilai ibadah di sisi Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Wabil khusus kepada seluruh jajaran Dewan Kemakmuran Masjid Asy-Syafi'iyah, ya insyaAllah mudah-mudahan Allah berikan keistiqamahan. Sebagaimana mereka menjaga rumah Allah, Allah jaga mereka dunia wal akhirah. Untuk para remajanya, mudah-mudahan dijadikan remaja yang dapat selalu menyejukkan hati Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang bisa menjadi penerus dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbal. Wabil khusus kepada seluruh habaib, darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhina al-mahbub, akhina al-barakah, sayyidil habib Muhammad al-Attas, al-habib Ja'far Sadiq, dan seluruh para habaib yang tidak al-fagir sebutkan namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat al-fagir kepada antum semua. Apalah arti seorang Rifki yang banyak kekurangan menyebut nama seseorang? Dan hakul yakin di malam ini nama kita satu persatu disebut oleh malaikat di hadapan Allah. Amin ya Rabbal. Wabil khusus hadirin wal hadirat, mu'minin mu'minat, fahamdan li rabbin hasana bi Muhammadin وأنقذنا من ظلمة جهلي والدياجري إلى نور الإسلام وعلم وحكمة وإيمان ويمن وخير الأوامر الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان وكفى بها من نعمة الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد ندانا لبيك يا من لنا وحدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفأ خصنا وحبانا مآلك الأظهار معدن سرك الأسماء فهم سفون النجاة همانا لبيك يا رسول الله لبيك يا نور الله لبيك يا حبيب الله. Pertama-tama limpahan puji serta syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang maha agung, yang maha luhur, yang maha bijaksana, yang alhamdulillah di malam yang penuh kemuliaan dan keberkahan ini Allah masih izinkan kita mencicipi dari sekian banyak miliar nikmat Allah berikan kepada kita, khususnya nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat walafiat, nikmat umur yang panjang yang insyaAllah mudah-mudahan kenikmatan ini tidak Allah hapus sampai ajal menjemput kita. Dan kita juga minta kepada Allah, ya Allah, jangan kau bangkitkan kami dari majlis yang mulia ini melainkan semua dosa kami engkau ampuni ya Allah. Kau ganti dengan pahala yang berlimpah, kau kabulkan segala hajat dunia maupun akhirat, doa yang selama ini kita minta maupun yang lupa kita minta semua diijabah oleh Allah. Amin ya Rabbal. Salawat beserta salam terlimpah curah keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga sahabat hingga umatnya sampai yaumil qiyamah. Amin ya Rabbal.
ini hari ini acaranya apa? Isra Mi'raj apa menyambut Ramadan? Menyambut Ramadan apa Isra Mi'raj? Pilih salah satu, mau yang mana? Dua-duanya? Panitia tekor dua amplop. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya. هو الحبيب الذي درج شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمي يا حبيبي المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى ربنا نستعفيك ربنا نسترضيك ولنا الظن فيك يا رجاء حل الإيمان يا ربي بير مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم والحمد لله رب العالمين. أيها الحاضرون جماعة رحمكم الله. Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya beliau mengatakan, dan ini diabadikan di dalam Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'un basir. Maha suci Allah yang memperjalankan seorang hamba di malam hari. Saya mau tanya dulu nih, perayaan ini perayaan Isra wal percaya enggak dengan perjalanannya Nabi? Yakin atau enggak? Dengan iman atau dengan akal? Karena perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi tidak bisa digunakan dengan akal. Di dalam rawi Ad-Diba dijelaskan oleh Syekh Abdurrahman Ad-Diba, "Tsumma arruduhu minal arasy qabla brudal faras waqatna li jami'al ma'arib." Kemudian Allah angkat Rasul sallallahu alaihi wasallam sampainya ke langit, diturunkan ke bumi sebelum tempat tidurnya dingin. Tadi kita udah asyraqal belum? Mahlul ghiyam udah? Kita duduk nih kan anget nih. Tadi begitu asyraqal duduk lagi, dingin apa anget? Udah dingin. Berarti masih lama urusan kita mahlul ghiyam daripada Isra wal Mi'rajnya Nabiuna Muhammad. Ada hikmah apa bib di dalam perayaan Isra wal Mi'raj? Banyaknya luar biasa. Yang pertama, tahun kesedihan di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalaminya. Kehilangan dua orang yang dicintai. Paman yang selalu menjaga yang bernama Abu Talib, seorang istri yang saleha sebagaimana seorang wanita yang beriman pertama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu. Bu. Ibu beriman enggak sama Allah? Yakin? Kok sama suami masih melotot-melotot? Bu, beriman enggak sama Allah? Kok sama suami merintah-merintah? Karena ridhonya Allah ada sama suami. Sekarang mah laki mah parah. Suami sekarang mah suami solehah. Istrinya istri soleh.
dunia udah terbalik. Laki sekarang sama bini mah takut-takut banget. Di luar petang-tang-teng-teng galak setengah mati, pulang sampai rumah, yeelah. Amit-amit. Ada di sini, ada yang begitu, ada. Anaknya lu yang ngomong lu, banyak. Bapak saya. Bu, tidak akan sempurna iman seorang istri jika mereka durhaka kepada suami. Bu, sakit hati enggak? Kesel enggak saya nasehatin? Berarti di dalamnya kalau ngerasa sakit ada penyakitnya. Kita semua pernah punya luka enggak? Saat terluka kita kasih obat, perih enggak? Kalau saya kasih nasihat ibu atau istri enggak terima, maafin, berarti di hatinya ada luka, tapi bukan karena aku loh. Istri yang soleha, Nabi kehilangan seseorang wanita yang ridha, semuanya diberikan kepada suami. Pak, istri lo kaya gak? Enggak. Istri gak kaya, tapi merintah lo. Dih, amit-amit. Pak, istri lo punya tanah lebar secipondo, Ciledug ada, tapi lo masih diomelin. Amit. Siti Khadijah 70% tanah Mekah punyanya saudagar yang kaya raya, sampai miskin, sampai tidak memiliki apapun, semua harta diberikan untuk suaminya karena tahu suaminya berjalan di jalan Allah. Gimana istri mau ngasih lu rezeki kalau lu nya aja masih main judi slot? Sorry my bro, karena di akhir zaman nyari duit memang susah, betul? Tapi gak yang haram juga, PA. Ini main semua aja dihajar. Gue jadi kemana-mana ini bahasannya. Gue gedek kalau ngeliat anak-anak muda model begini nih. Duh, elah. Nabi punya istri kaya raya, saudagar, duitnya gak berseri. Habis semuanya buat Nabi, buat jalan dakwahnya Nabi. Sampai di dalam satu riwayat nih buat istri nih. Hei para istri, hei, jangan tidur. Waktu Rasulullah SAW pulang ke rumah pagi hari, ngelihat Siti Khadijah sedang menyusui Siti Fatimah. Badannya Siti Khadijah yang dulunya gemuk, berisi, sampai di hari itu Siti Khadijah tersisa kulit dengan tulang. Saat menyusui tidak lagi keluar ASI melainkan darah segar, gak ada yang bisa dimakan. Rasulullah netesin air mata, bilang sama Siti Khadijah, ya Khadijah, jika engkau ingin berpisah denganku, maka aku izinkan. Engkau dulu adalah wanita yang kaya, engkau seorang saudagar, tatkala engkau dekatku, ujianmu besar, rezekimu habis, semua untuk jalan dakwahku, katanya. Istri yang solehah jawabnya sambil senyum, ya Rasulullah, aku ridha karena aku mencari keridhaan Allah. Ya Rasulullah, jika engkau ingin melintasi lautan, engkau tidak memiliki rakit, jika aku mati lebih dulu, bongkar kuburanku, ambil tulang belulangku, jadikan, ikatlah menjadi rakit agar engkau dapat melintasi lautan tersebut. Ini istri, lu baru cincin doang aja, lu kalau bukan gue yang modalin, lu apa? Ada di sini ada yang begitu? Lu mau doyan ibadah yang namanya istri, pengajian, sholat tengah malam, cidat sampai pindah ke belakang, itu yang dibahas sama suami, nol, semuanya akan dihancurkan oleh Allah, tidak akan mendapatkan pahala sedikit pun. Na'udzubillahi min. Kayaknya orang sini mah dinasihatin begini mah istri bilang, bodoh amat.
Yang kedua, seorang paman yang cintanya betul-betul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijaga. Ini tahun-tahun kesedihan, langit sama bumi ngobrol, berdebat. Lu kebayang enggak? Langit sama bumi berdebat. Kalau tawuran, yang menang mana? Langit menang lu. Kita nyemburin apa tuh? Dari gunung, lava, enggak nyampe ke langit. Langit lemparin bintang atuh, modar kita. Berdebat. Eh bumi, kata langit. Di langit ada matahari. Di langit ada bintang. Di langit ada bulan. Di langit ada arusnya Allah. Di langit tempat bersemayam para malaikat dan para anbiya. Bumi engkau tidak memiliki apapun. Bumi jawabnya dengan santai. Wahai langit, engkau boleh memiliki semua. Silahkan, silahkan. Tapi ingat, kekasihnya Allah terlahir di bumi. Bumi diinjak oleh seorang kekasihnya Allah. Dan saat dia mati, ditanam di dalam bumi. Enggak di langit. Marah. Langit ngadu sama Allah. Ya Rabbi, undang kekasihmu Muhammad untuk menginjak langit ini. Terjadilah Isra wal. Allah menghibur langit. Dan yang paling utama, karena kerinduan Allah dengan Nabi, Nabi mendapatkan undangan khusus. Kita enggak kebayang, Nabi dapat undangan khusus. Kita diundang Pak Lurah aja, repotnya setengah mati. Betul enggak? Pakai baju harus rapi. Betul? Pakai sepatu, ini malam udah mulai disemir. Kenapa? Diundang Pak Lurah. Saat di mana undangan tersebut dari seseorang yang ditokohkan atau yang terhormat, pasti kita akan sibuk untuk datang. Bagaimana caranya menghargai, menghormati orang yang mengundang kita, kan begitu? Ini yang undang Allah. Nabi diundang, yang ngejemput jenderalnya malaikat. Gue tadi di tol, boro-boro panitia jemput gue. Kendaraannya istimewa, naik buruk, gue nyicil. Yang namanya seseorang, kalau udah diistimewakan, pasti ini orang gak mungkin kalau gak punya keistimewaan. Saat Rasulullah ingin menaiki daripada buruk, dibelah dadanya. Disiram keimanan air dari syurganya Allah. Hati rahmatnya dibuang. Habib gak salah tuh ceramah. Yang dibuang hati rahmat. Iya. Yang dibuang hati kasih sayang. Buat siapa? Buat iblis. Jika rahmatnya itu ada di hati Nabi, tatkala di yaumil kiamah iblis meminta syafaat kepada Nabi, maka wajib iblis tersebut akan mendapatkan syafaat, sehingga iblis tersebut boleh masuk ke dalam syurganya Allah. Dibuang. Setelah kejadian Isra wal Mi'raj, iblis nyerah. Nyerah iblis, datang kepada Nabi. Ya Rasulullah, saya tobat. Saya enggak mau lagi. Saya minta ampun. Tolong sampaikan sama Allah, terima tobat saya. Nabi jawab lagi, iblis, engkau mau orang baik. Engkau terlihat baik. Engkau orang yang dialimkan oleh Allah. Jika engkau ingin bertobat, sekarang kau tobat, engkau akan diterima. Satu, sujud di makamnya Adam, maka engkau akan diterima tobatnya. Hei, ya Muhammad. Langsung sombong iblis jawabannya. Adam masih hidup, saya enggak mau sujud. Apalagi sekarang kalau udah jadi bangkai, saya tidak akan pernah sujud kepada Adam. Kira-kira modelnya aman enggak? Kayak manusia model kayak kita tuh iblis. Ada enggak yang nyamain? Enggak ada di sini orang yang sombong? Enggak ada? Mudah-mudahan enggak ada. Tapi kelihatannya banyak. Kan husnudzan. Saat dimana Nabi Isra wal Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, setelah dari Masjidil Aqsa, setelah dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, ujiannya gede, dikejar iblis, digoda iblis.
Nabi aja masih dapat ujian saat sampainya ingin sampai ke Sidratil Muntaha dikejar iblis. Nah, lu bagaimana? Wudu niat Allahu Akbar. Kompor belum dimatiin ini. Ya Allah, dompet gua ngegeletak. Nabi aja ujian, bagaimana kita? La ilaha illallah. Ciri-ciri orang yang diterima sholatnya salah satunya adalah khusyuk di dalam sholat. Pernah kita sholat khusyuk? Pernah? Belum? Belum pernah? Sama gue juga. Berarti salah satunya orang yang sholatnya gak khusyuk berarti gak diterima dong sholatnya. Betul gak? Berarti selama ini sholat kita diterima apa enggak? Tapi saya hakul yakin, karena di dalam sholat wajib terdapat sunnah-sunnah Nabi, pasti sholat kita akan diterima oleh Allah. Alhamdulillah. Untung kita jadi umat Nabi lo, gak pernah rugi, tapi lo selalu ngerugiin Nabi. Lihat aja contohnya di dalam doa. Ya Allah, banyakkan rezeki kami. Doanya begitu kan? Emang mau rezeki lu banyak? Mau rezeki banyak? Allahumma, ini malam doa kita dikabulin. Ya Allah, berikan kami rezeki yang banyak. Pulang sampai rumah, buka pintu kamar, ketiban duit. Kaget gak? Kena jantung, mati. Manfaat rezekinya? Enggak bakal. Mintanya apa? Ya Allah, berikan kami rezeki yang banyak. Juga berkah. Lu giliran berkah? Amin. Amin. Itu yang diminta. Nabi gak pernah minta begitu. Mintanya apa? Ya Allah, limpahkan rezeki datangnya pada umatku. Nabi minta rezeki itu buat umat. Kalau kita membuat diri kita baik. Yang kedua, ini doa nih. Ini setiap orang pasti doanya begini. Ya Allah, panjangkan umur kami. Betul? Mau panjang umur? Yang lain mati lu sendirian mau? Mandi sendiri, kain kafan sendiri. Loncat, nyemplung. Nguruk, siapa yang nguruk? PA. Mintanya apa? Ya Allah, panjangkan umur kami dalam taat kepadamu. Itu doanya. Yang ketiga, ya Allah, masukkan kami ke dalam syurga. Saya mau tanya. Emang kita pantas masuk surga? Kita pantas gak masuk surga? Ibadah kagak, ngaji kagak, sama tetangga galak banget. Sama orang tua durhaka, sama laki gak ada baik-baiknya. Sama yang jadi laki sama suami banyak kebohonginnya. Kira-kira kita pantas gak masuk surga? Udah tahu gak pantas, kenapa minta? Saya kasih ini doanya. Ya Allah, bukan harta, bukan emas permata yang kami inginkan untuk masuk ke dalam syurga. Tapi melainkan karena ada manusia yang namanya berdampingan dengan namamu ya Allah, maka masukkan kami ke dalam syurga di mana syurga tersebut ada yang namanya berdampingan denganmu. Itu mintanya. Kita masuk syurga karena Nabi, PA. Lu ibadah lah, kagak. Lu sholat malam aja kagak, bangun malam sering. Bener kan? Tuh. Padahal itu alarm lu dari Allah. Lu dibangunin itu. Begitu lagi bangun, ngulet, bangun, kencing. Cebok, tidur lagi. Tuh kalau kita dengar apa kata malaikat? Ya elah, ini orang Cipondo, dablok amat ya. Coba bisa kebayang, itu alarm buat kita. Kadang manusia ini gak sadar diri. Maunya serba sempurna, tapi gak pernah mau ngasih kesempurnaan buat Allah dan Nabi Muhammad SAW. Saya ngomong di sini bukan berarti saya orang yang paling soleh, bukan saya orang yang paling alim, tapi berusaha untuk menjadi anak yang soleh untuk orang tua. Lu mau jadi orang alim, banyak orang alim noh yang duduk di DPR RI noh. Alim gak? Cerdas. Profesor, doktor, SE, SH, MA, S Lilin, S Kemong. Semuanya ada. Maling bukan? Noh, lihat noh. Mudah-mudahan Allah kasih hidayah buat mereka. Kita milih mereka bukan berarti dia buat ngarong duit kita. Kita pilih dia untuk nyelamatin kita.
hidupnya dimapanin, alhamdulillah. Ini apalagi orang Indonesia, kalau bayar zakatnya benar, wallahi gak akan ada yang miskin. Gak akan kebayang 2,5% orang yang kaya raya yang duitnya miliaran. Lu kebayang 2,5% udah berapa? Dikasih ke semua umat Nabi, insya Allah gak ada yang pada miskin. Berasnya pada indah, gak ada yang beras aking. Betul gak? Tapi hidup kita diajarin lagi sama Allah, gak usah kecil hati. La tahzan wa la takhaf, jangan sedih, jangan takut, semua udah aturan Allah. Rezeki jangan khawatir. Orang sekarang nyari rezeki mah bukan lagi kepada Allah. Bu, saya mau tanya dia sama istri. Bu, minta rezeki sama siapa? Alah, bohong lu. Lu mintanya sama laki lu. Iya kan? Ngapain lu minta sama laki lu? Yang ngasih rezeki siapa? Ngapa lu minta sama laki lu? Ini saya ajarin, mau gak? Angkat tangan. Istri, yang laki diam. Perempuan, angkat tangannya. Ya Allah, berikan kami rezeki yang banyak. Amin. Tuh, lo doa tuh udah didengar sama laki lo. Besok-besok lo kalau berdoa, angkat tangan, minta rezekinya di samping kuping suami. Ya Allah, lipstik beak. Ya Allah, bedak. Wah. Maaf, lidahnya lidah Sunda. Gue jauh-jauh dari Kuningan datang kemari. Subhanallah, gue ngelihat. Ya Allah, nenek-nenek. Bi Muhammad, lu kan janjinya mau ngasih gue yang mudaan depan-depanan sini. Gue tiap kali ceramah yang dilihat nenek-nenek lagi. Apaan yang gue mau nasehatin? Umurnya lamaan dia. Udah di rumah entah masuk angin, Nek. Biar yang muda agak majuan, biar seger gitu mata gua. Lu ngapa lu hasut aja lu? Eh anak muda! Anak muda! Gini hari masih ngegombal lu? Masih? Masih? Neng, ini lu lihat nih. Ini yang laki-laki di sini, tolong lu jauhin. Jangan lu deketin. Mereka ini adalah pengangguran-pengangguran yang hakiki. Lu jadi pemuda yang gagah dong, cari duit yang banyak. Lu nyari duit juga buat berokok, minta emak-emak. Lah, dengar dunia, mau kawin. Lah, gatel lu. Jadi pemuda yang dibanggakan dong. Kadang orang minta air sama gua, Bib, doain dong Bib biar cepet dapet jodoh, kan tolol. Lah, maafin, emang betul Ustaz. Lah sekarang orang minta, ya Allah Bib, doain Bib, saya lagi sakit. Ada doanya, salawat syifa kan ada doanya. Bib, doain Bib, biar Allah tetepin iman. Ada yang mughallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Tetapkan iman kami ya Allah. Wahai yang maha pembulak balik hati, tetapkan hati kami dalam agamamu. Ya kalau lu minta jodoh bagaimana? Gue bacainnya apa? Begitu gue selesai bacain, gue kasih lu, lu berubah jadi orang yang kaya raya. Muka lu berubah jadi Brad Pitt. Orang di mana-mana mah ikhtiar, cari duit, jangan ngerasa semua pekerjaan itu hina, cari yang terbaik. Lu tahu cacing nggak? Tahu cacing? Hidupnya di dalam tanah apa di atas tanah? Di dalam tanah. Sempurna mana sama lu? Sempurnaan cacing apa lu? Sempurnaan gua lah Habib. Pastikan, betul nggak? Yang namanya cacing gak punya kuping, gak ada tangannya, lihat rezekinya. Udah diatur sama Allah. Tugasnya apa? Ibadah. Apa ibadahnya cacing? Zikir sama Allah. Ketentuannya cuma lu zikir, gua kasih. Kita dikasih waktu lima waktu satu hari. Buat apa? Ngerubah nasib kita. Ngerubah takdir kita agar jauh lebih baik. Diajarin lewat Nabi Yuna Muhammad. Lu mau kaya, sholat. Lu mau apapun, sholat. Mau sukses dunia, sukses akhirat, sholat. Kenapa? Orang yang sholat sudah pasti akan dapat jaminan dari Allah. Sudah pasti.
Ada satu kisah Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam ngelihat semut lagi bawa gandum sebiji. Lagi lewat di semut, diliatin sama Nabi Sulaiman. Begitu sampai pinggir sungai, diambil sama katak ini semut, segandum-gandumnya masuk. Selesai masuk semut sama gandum, katak masuk ke dalam sungai. Enggak berapa lama katak keluar lagi, semut keluar dari mulut katak. Diliatin lagi sama Nabi Sulaiman, semut, lu habis ngapain? Kirain gue lu modar. Tuh tadi gandum kemana? Oh entu, wahai Nabi Allah, aku diperintahkan oleh Allah untuk mengangkat satu gandum dan aku antar kepada katak, dan katak mengantar gandum tersebut kepada cacing yang ada di dalam sungai. Rezekinya diatur sama Allah. Contoh, kita kalau jalan pernah enggak ketemu warung banyak? Nih satu gang ini banyak enggak warungnya? Rezekinya lihat, Allah atur enggak? Padahal dagangannya sama. Pernah kita lagi jalan naik motor tabo mobil, pengen nyari sesuatu, mau beli minuman kah, mau beli obat kah, begitu lagi di jalan, warungnya kelewatan, ada di depan warung, berhenti, harusnya belinya di dia, belinya di sini. Betul, pernah ngalamin begitu? Siapa yang atur? Allah. Jadi jangan pernah khawatir, semua itu sudah maktub. Orang sekarang pak bu yang dilariin kemana? Ke orang pinter nyarinya. Betul gak lu? Tahu enggak? Tahu orang pinter, tahu? Mbah-mbah. Tahu? Dukun. Tahu? Samsudin. Kenal lu? Kenal ya kalau itu mah. Orang pada ke orang pinter. Kenapa disebutnya orang pinter? Karena yang datang orang tolol. Lah, saya ngomong alalah aja. Bah, duit gue lagi kering nih bah, gimana caranya biar rezeki banyak? Ini mbah ngomong dalam hati, sama lah gue juga, makanya gue nipu. Padahal Allah udah ngajarin lewat Nabi, sholat duha. Lu sholat duha kagak, pagi-pagi bangun tidur ambil wudhu kagak, yang lu lihat pertama kali handphone, lu buka WhatsApp dari ayang. Ayang WhatsApp nih, yang jangan lupa sholat subuh ya. Amit amit. Itu kalau ada orang begitu berarti itu laki hampir rata-rata dah. Baru pulang begadang, pas pulang subuh, yang jangan lupa sholat subuh. Dianya enggak sholat. Neng. Neng. Yang muda banyak enggak sih? Coba tunjuk tangan yang muda. Lu perempuan emang lu? Yang perempuan, angkat tangan yang muda. Peot. Neng, Neng, lu jadi perempuan mahal dikit ngapa Neng? Perempuan sekarang mah paha ayam sama paha perempuan lebih mahal paha ayam. Perempuan ya Allah, no, paha ayam ada harganya 48.000. Sepaket ayam 2, nasi 1. Coba lihat, Habib kok begitu ngomongnya, iya tadi loh saya keluar tol. Lihat gua noh. Apa lu? Lagi mana orang enggak dilihat, nah adanya di depan mobil. Dilihat dosa. Enggak dilihat? Oh. Iman goyang, goyang, goyang. Kenapa? Karena syahwatnya mata itu laki. Laki itu syahwatnya di mata. Lu jujur aja lu jujur. Hei, yang bagai laki-laki, lu kalau paling seneng lihat perempuan denok demplon semok, seneng lu liatnya, seneng istiqomah matanya. Subhanallah, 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 subhanallah. Neng, Neng, jaga harga diri seorang perempuan ya. Lu jangan mau main dicemek-cemek aja lu. Ambil ilmunya durian Neng, jangan pernah ambil ilmunya mangga sama jeruk. Abok
Siapa yang mau peluk-peluk kebo? Lu aja sono. Gua mah ogah. Bu, ibu pernah beli jeruk? Dipencet apa dicium? Kalau keras dibeli gak? Ogah bib asem. Oh, ini seger nih. Masuk hitungan. Yang udah dipencet keras, dibuang gak? Taruh lagi. Beli mangga? Dicium apa dibejek? Cium, deket apa jauh? Sampai nempel. Wah, ini harum manis nih. Betul gak? Perempuan sekarang kayak begitu gak? Abis cium tinggal, abis pencet tinggal. Hahaha, ngotak lo PA. Anak orang itu. Neng, ambil ilmunya duren, Neng. Siapa yang mau bejak duren? Siapa yang mau cium dari dekat duren? Pejek, bonyok tangan lu. Cium dekat, hancur mulut lu. Begitu dibuka, manis, indah, kuning, langsat. Betul gak? Tuh, lu punya harga diri, ngapa Neng? Model I love you doang, lu sama bunga, senang banget lu. Blow on. Saya ngomong, saya jujur, saya marah kayak begini karena saya cinta sama perempuan. Ibu gue perempuan loh. Anak gue baru lahir 2 hari yang kemarin. Alhamdulillah, doain ya. Namanya Naira Shanum Al-Idrus. Keren gak? Cantik banget. Lo lihat aja gue. Kepo lu. Gimana itu tadi gua? Gua cinta sama bini gua. Ya iyalah, masa gua cinta sama laki belok gua. Isra Mi'raj ini ngajarin kita dalam bentuk cinta. Lewat mana? Lewat sholat. Kita ini udah dicintain Allah, dikasih oleh-oleh kepada Nabi untuk umat, sholat 5 waktu. Perjalanan Isra wal Mi'raj gak bisa diyakini dengan akal. Kenapa? Karena wajib dengan orang yang menjalankan sholat panggilan bukan panggilan akal. Kadang kita suka ngakal-ngakalin, kadang orang tua kita bohongin. Nah, udah sholat, udah pada kamar mandi, cuci muka, cuci tangan, cuci kaki, bilangnya wudu. Udah tuh basah, tuh basah. Pernah kan lu begitulah kan? Sama, dulu gua begitu. Ini Ramadan udah tinggal dikit lagi. Ini Syaban udah di penghujung. Ini Jumat terakhir kita nih. Jumat besok udah masuk bulan suci Ramadan. Udah persiapan apa kita buat menyambut Ramadan? Obor, bib. Obor, lu buat apaan obor? Biasanya kalau orang Betawi, maafin. Kalau mau Ramadan nih, Ramadan udah mau datang. Buah, dandan semuanya. Jok kulitnya nih, sofa. Ganti, beli baru. Cat semua rumah baru, catnya diganti, betul? Istri, luar biasa orang Cipondoh, sebini-bini diganti. Emang kulitnya ngapa? Udah kisut kali. Ya Allah bu, sadar, ngapa sadar? Lu sadar lah, ilaha illallah. Bu, ibu pernah dengar gak ayat nikah 2, 3, 4? Pernah? Pernah dengar ya? Padahal itu kan nguntungin istri loh. Itu ayat, nguntungin istri. Bapak dibikin susah, istri dibikin gampang. Apa bib gampangnya? Ibu capek ngurusin rumah kan? Capek ngurusin anak, capek ngurusin suami. Kadang suka gak kepegang urusan suami. Kasih kepada yang muda, biar dia yang ngurusin, ibu ngurusin rumah tangga sendiri. Betul pak? Setuju pak? No. Hah? Gak boleh? Gak terima? Emang ibu jauh lebih mulia dari Allah? Ayatnya siapa yang ngomong? Siapa? Lo bilang Habib, gue colok lu. Yang ngomong di dalam Al-Quran siapa?
Allah, Allah itu udah menyatakan boleh perempuan, gak boleh nikah 2, 3, 4, laki yang boleh. Kenapa? Karena perempuan itu ada masa expired. Lo mau terima mau kagak, bodo amat. Perempuan itu ada masa kadaluarsa, gak bisa produksi, 50 menopause. Betul? Ibu kesel, marah. Lah emang itu kenyataannya? Ibu pernah ke pasar, beli kelapa tua, kelapa muda. Apa beli kelapa tua? Santannya banyak, Bib. Betul? Bapak, jawab yang jujur. Bapak, lu pernah ke pasar? Nyari kelapa tua, kelapa muda. Yang dicari kelapa muda, kenapa? Seger and kenyal-kenyal. Betul kan, Pak? Dari situ aja udah beda, Ibu. Bu. Bu. Tenang, Pak. Gue belain lu. Gue ngelihat muka-muka lu, muka-muka penuh sama tekanan. Isra wal Mi'raj ini wajib diyakini dengan Bib, emang gak boleh pakai akal? Gak boleh. Gak bakal nyampe akal kita. Tapi di luar sana masih yang banyak. Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad, ruhnya yang datang kepada Allah. Nabi tidur, mimpi, berjumpa dengan Allah. Lah mimpi katanya. Jadi dalam firman Allah, Subhanalladzi asra bi abdi, yang namanya abdi adalah ruh dan jasad. Kita ini insya Allah dikatakan hamba Allah. Ruh dan jasad ini namanya hamba. Yakin apa enggak? Yakin apa enggak? Nabi berjumpa langsung apa mimpi? Berjumpa langsung atau dengan mimpi? Yang datang kepada Allah ruhnya atau jasad dan ruhnya? Dua-duanya datang kepada Allah. Contoh, saya mau kasih kita paham ya. Lu semua udah punya handphone kan? Ada handphonenya? Punya aplikasi WhatsApp? Habib Muhammad WhatsApp saya. Saya tinggal di Kabupaten Kuningan, Cirebon. Jarak saya dari Cirebon ke Cipondo, bodoh amat. Gua tadi keluarnya Cipondo. Lu gak senang? Lu copotin tuh plang. Lu marah sama gua. Gua ngambek, gua tutup nih. Gua gak senang, mana belum diamplopin. Canda Habib, canda. Transfer juga gak apa-apa. Mau QR, QR. Lu ngerti kagak? Kelihatan emang gak punya duit lu. Terus kan nih? Semua pada punya handphone kan? Habib Muhammad di Ciledug. Saya di Kabupaten Kuning. Perjalanan Kuningan Ciledug kurang lebih 5 jam 30 menit. Udah itu, udah terhitung macet. Lu lama-lama kayak di subuh. 5 jam 30. Habib Muhammad WhatsApp saya jam 8 malam. Assalamualaikum Bib, gimana kabar? Sehat? Dia WhatsApp jam 8, nyampe ke handphone saya jam 8 lewat 2 detik. Percaya? Percaya? Asal ada kuotanya. Kalau enggak ada kan nyangkut. Betul kan? Perjalanan 5 jam 30. Kok bisa WhatsApp cuma 2 detik? Tahu perjalanan WhatsAppnya? Dari handphone Habib Muhammad lari ke provider. Dari provider lari ke satelit. Dari satelit lari ke provider lagi. Baru sampai ke handphone saya. Percaya? Yakin? Padahal gue lagi ngebohong. Akal mah bebas. Akal itu bisa menempatkan apapun. Yang penting akal yang main. Iman bodo amat. Lu mau nyangsang, lu mau nyampe, mau enggak bodo amat. Ketentuan Allah A, gak bisa diganti B. Itu masalah handphone. Yang kedua, air pipis najis atau suci? Air mani suci atau najis? Suci. Kita terkena pakaian. Pipis nih terkena pakaian. Kita ambil air, lap. Boleh gak kita pakai lagi itu pakaian? Gak boleh, Bib. Mesti dicuci karena najis. Itu kemauan
kena air mani, dibasuh, lap, suci. Boleh enggak pakaian yang kita pakai lagi? Boleh, tapi pantas apa enggak? Ini kemauan iman. Orang yang keluar air seni untuk mengembalikan dirinya untuk menjadi suci cukup dengan berwu. Orang yang keluar air mani itu wajib untuk mengembalikan kesuciannya dengan mandi bes. Masuk akal enggak? Masuk akal enggak? Karena iman yang punya mau, akal ngikut. Oh iya. Sekarang saya pakai akal nih. Yang terkena air seni, yang keluar air seni cukup wudu untuk kembalikan Yang keluar air mani harus mandi bes. Akal main. Yang keluar air seni cukup wudu. Kenapa yang keluar air yang suci? Mani suci itu kita wajib mandi besar. Yang ini aja wudu, ya udah yang ini enggak usah. Orang suci. Ini akal. Betul? Yang suci keluarnya aja kita wajib mandi besar. Gimana yang najis? Betul? Nyelam kita. Betul kan? Itu akal. Allahumma orang Ciledug punya penyakit-penyakit beser. Lo tahu beser? Sehari 9 kali kencing. Paham ya? Orang yang kena gula ya, mudah-mudahan punya penyakit, Allah angkat penyakitnya. Beser, lu kebayang kalau setiap kencing mandi besar. Kebayang gak lu? Persis kita kayak ikan julung-julung. Benar. Kenapa orang yang keluar air mani suci wajib mandi besar? Karena orang yang keluar mani lemah, letih. Yang jomblo gak bakal paham lu. Betul? Ini cara Allah untuk membenarkan kita. Iman yang ikut campur, akal gak boleh. Yang kedua, kita kalau punya wudu keluar angin, batal gak? Batal? Untuk kembali lagi suci bagaimana? Wudu lagi. Nah ini yang jadi pertanyaan, akal main. Yang keluar belakang, betul? Yang dibasuh muka, gak nyambung bro. Ini akal. Yang ini keluar yang bikin batal, betul? Yang harus yang dicebok yang mana? Yang belakang, lu yang ngebatalin. Betul kan? Tapi kenapa muka ini kemauan akal nih kita atur dengan iman. Karena iman ngomong, saat kita punya wudu kentut, batal wudunya. Saat kentut itu berbunyi, yang malu yang mana? Makanya muka lu yang dicebokin. Paham? Paham? Alhamdulillah. Jadi setiap apa yang dikatakan iman, akal gak boleh ikut cam. Akal harus nurut. Apa kata Allahumma perempuan dapat istimewa. Saat bulan Ramadan, Allah kasih dia keistimewaan, ada headnya. Betul? Perempuan muda yang masih bagus, bisa produksi, masih keluar head. Betul? Saat lagi head, Ramadan, puasanya wajib ganti. Sholatnya ditinggalin gak tuh? Sholat wajib gak? Kenapa yang namanya sholat wajib gak untuk diqadha? Gak wajib kalau saat bulan Ramadan. Kenapa? Mau Ramadan, mau apa? Gak wajib. Allahumma satu hari berapa waktu kita sholat? 5. Perempuan headnya 7 hari kali 5 waktu berapa? 35 waktu. Kalau ada orang yang headnya 14 hari, berapa? 70. Gak bakal kuat perempuan. Kenapa yang puasanya wajib diqadha? Karena puasanya diganti boleh kapan aja. Mau satu bulan sekali, mau seminggu sekali, bisa. Kenapa? Meringankan. Laki nyaut, oh enak banget Pip jadi perempuan. Yang ngomong begitu dalam hati, mudah-mudahan pulang dari sini head. Emang perempuan head enak? Kepala pusing, stresnya naik, badan gak enak, perut sakit,
Makanya laki-laki gak dikasih head. Kenapa? Lu gak bakal kuat. Apalagi lu ngelahirin. Laki gak bakal kuat. Lu pernah buang air keras? Pernah buang air keras? Entu aja lu netesin air mata, gimana keluar anak? Ada yang dimampukan oleh laki-laki, ada yang gak dimampuin untuk perempuan. Tapi memang perempuan ini luar biasa. Jujur, bapak paling kuat gendong anak berapa jam? Hah? Sejam. Itu juga oper kanan, oper kiri. Betul kan? Perempuan 9 bulan digendong. Lu pernah jalan sama bini lu ke pasar? Pernah? Pernah? Bawa ada anak. Anak disuruh pegang. Yang, pegang dulu yang. Pegang sebelah kiri. 5 menit pindah lagi ke sebelah kanan. Bini muter aja, kita ngikutin aja dari belakang. Betul gak? Nyerah kita 30 menit paling top kalau lagi sambil jalan. Yang sini nih, gantian nih, berat. Bini gak pernah nolak, angkat gendong, taruh di pinggang. Gak pakai gendongan, hayo. Tangan kiri pegang, tangan kanan milih baju. Tuh perempuan pak. Hebat perempuan, 1-0 pak kita kalah. Jujur, setiap negara punya ibu. Ibu kota negara. Kalau gue bilang setiap kepala negara punya ibu. Ibu negara PA. Kalau gue bilang tiap negara punya ibu. Paham ya? Tiap negara punya ibu. Gak ada bapak kota. Betul? 2-0 kita kalah pak. Setiap yang namanya laki-laki punya kedudukan Pak Lurah. Nah Pak Lurah mana Pak Lurah? Lengit. Siapa yang culik? Pak Lurah punya istri. Dipanggil istrinya siapa? Ibu Lurah. Coba yang perempuan jadi Lurah. Suaminya dipanggil siapa? Gak mungkin PA. Masa iya Lurah ada 2? Betul? Bupati laki punya istri dipanggil ibu bupati. Yang jadi bupati perempuan. Laki gak bakal ngikut derajatnya. Tiap apa yang diberikan kedudukan oleh laki-laki, perempuan akan ikut. Betul? Berapa kosong? 3-0 pak kita kalah. Yang terakhir nih pak, yang keempat nih. Sorga ada di bawah telapak kaki perempuan apa laki? Gak ada sorga di bawah telapak kaki bapak. Gak ada. Berapa kosong? Tapi ingat tuh hei perempuan, tatkala seorang perempuan belum menikah, maka ridhonya Allah ada sama orang tuh. Tapi tatkala ada seorang laki-laki yang datang untuk meminta menikahi seorang perempuan, saya terima nikah dan kawinnya fulana binti fulan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai, maka ridhonya Allah yang tadinya sama orang tua pindah kepada suami. Kunci surga seorang istri sama suami. 8-4 pak kita menang. Lah emang lu bisa masuk surga lewat kaki lu sendiri? Emang surga lu pernah dengar kan? Ya Allah, kami mengetuk pintu surgamu. Berarti pintu surga punya pintu apa enggak? Surga ada pintunya enggak? Kuncinya sama siapa? Lu minta sama suami lu, makanya baik-baikin PA. Sayang-sayang. Bapak juga begitu pak, sayangin istri pak. Sayangin istri bapak kalau manggil istri siapa pak? Hah? Ayah? Beb? Apa bapak lu? Mak lu? Pak, bapak mau dihormatin pak? Hormatin istri. Bapak mau disenengin, mau disayangin sama istri? Sayangin istri. Karena setiap istri itu tergantung bagaimana kita. Kalau laki-lakinya paling gak baik sama istri, makanya Imam Ghazali mengatakan perasaan perempuan itu ibaratnya cermin. Tahu cermin? Tahu cermin? Punya cermin. Kalau kita lagi cermin, bang kameramen duduk, lu ditimpuk lu yang belakang. Terusin gak nih? Ini yang terakhir nih. Lu masih lama, gua masih ada 2 acara lagi nih. La ilaha illallah. Anak gue belum keluar, bayarnya dari mana? Terusin gak? Nabi Muhammad ingetin tuh ya. Terusin gak nih?
Kenapa perempuan itu diibaratkan perasaannya sebagaimana cermin? Cermin kita beli indah luar biasa, betul? Sempurna kita lihat. Tapi begitu cermin itu jatuh, hancur, pecah, betul? Bisa gak kembali sempurna? Mau dipakein lem, mau dirapiin, gak bakal mampu untuk kembali sempurna. Kenapa? Pasti akan ada bekasnya. Betul? Sama begitu juga perasaan perempuan bapak. Kalau laki-laki sudah menyakiti hati perempuan, insya Allah perempuan pasti akan memaafkan kita. Tapi jujur, tidak akan pernah menghilangkan lukanya sampai dia mati. Kayak ketua partai lu. Betul? Betul? Itu perempuan. Survei membuktikan. Eng-ing-eng. Keren. Kirain gua amplop. Putihnya sama, tebel lagi. Lu bikin gua was-was aja. Terus ini. Survei membuktikan. Eng-ing-eng. Perempuan bangun tidur, apa yang dilihat? Yang dilihat WhatsApp apa? Ngaca. Buka tuh kamera depan. Betul gak? Mau mandi? Keluar kamar mandi? Pakai jilbab? Dandan? Lagi sarapan? Laki mah gak ada waktu buat begitu. Semuanya perempuan tingkah lakunya. Mejanya meja, kacanya burek. Masih bayangannya buat ngaca. Keluar dari rumah, ngelihat jendela pakai helm. Naik motor. Lu pak, buat yang laki-laki, gua minta maaf. Kalau lu lagi jalan depan lu perempuan, mau naik motor, mau naik mobil, lu jangan di belakangnya. Ambil jarak. Karena beloknya dirinya sama Allah doang yang tahu. Sen kanan dia ke kiri. Sen kiri dia ke kanan. Begitu saya lihat setiap perempuan bawa motor, kaca spionnya kemana? Ke mukanya. Tapi ini bukan masalah. Jujur, tahu gak lu kenapa perempuan itu kalau naik motor spionnya ke muka? Dia gak pernah mau nengok ke belakang, pak. Yang namanya perempuan ngelihat spion kan ke belakang. Karena perempuan gak pernah mau ngelihat masa lalunya. Tapi yang dia cari adalah masa depannya. Model kilo masa depan dah, burek. Yang kaya dong yang gagah. Jadi laki-laki yang bermanfaat. Lu punya kerjaan, jangan pernah ragu-ragu. Nabi aja masih dagang kok. Nabi masih ngangon kambing. Buat apa? Ngehidupin keluarga. Lu kerjaan? Gak ada, Bib. Udah jadi tukang parkir. Oh, malu, Bib. Harga diri. Lah, harga diri lah kita, harga diri. Lu cari rezeki yang banyak dari situ, jujur. Saya punya satu saudara saya tinggalnya di Banyumas. Tinggal di Banyumas. Ini orang, lu tahu tukang loa? Tahu tukang loa? Allahumma, tiap hari dia tuh ngambilin botol plastik, diambilin. Ketemu besi, diambil. Terus begitu. Dari dulu, selama 5 tahun itu kerjaannya. Bawa karung, ambil, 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 ambil. Tahu lu sekarang, omset satu hari bisa kurang lebih 4 sampai 15 miliar satu hari. Punya pabrik besi, dia jualin biji besi, dia bikin besi gulungan. Kalau lu ngelihat, gak bakal percaya kalau dia orang miliarder. Sehari lu omsetnya. Kenapa? Karena kegigihan. Bodoh amat orang mau bilang apa. Yang penting ini yang saya cari masa depan saya. Saya ingin ngebahagiain keluarga saya. Yang lu niatin buat orang tua, Allah kasih jalan rezeki buat lu. Tapi kalau lu niat buat lu kayain diri lu, rezeki lu gak bakal datang buat lu. Paham sampai sini? Mudah-mudahan kita semua Allah buka pintu rezeki kita. Perayaan Isra wal Mi'raj kali ini membongkar iman kita untuk selalu taat ibadah kepada Allah. Ramadan tinggal dikit lagi, sudah kecium wanginya. Ya, persiapkan. Ikat pinggang kita. Ibadah yang benar,
masjid begini indah, makmurin masjid. Ya, ini kalau terawih hari minggu pertama penuh nggak? Penuh, sampai keluar. Pasang tarub, pasang tenda nggak? Nggak, sampai keluar sini, sampai keluar. Proposal nggak keluar, pelebaran-pelebaran masjid nggak ada. Saya cuma mau bilang kalau ada masjid, musola yang ngasih proposal pelebaran-pelebaran, cuman bilangin aja, nggak usah dilebarin, ntar juga lebar sendiri. Minggu pertama penuh, sendal pada ketuker, kadang salah gandeng, bini orang kita gandeng, penuh, betul nggak? Tuh lihat, minggu kedua yang di dalam masih berkipas, panas, yang di luar ibu keluarin mukena, tak kuat, di luar lu gerah, kebayang kan? Minggu ketiga mulai yang di dalam mulai pada pakai jaket, dingin, ada kemajuan kan? Softnya maju. Minggu keempat, habis. Gak ada lagi. Kecuali panitia zakat. Lu pada kemana? Lu ke Tanabang, lu ngemol. Emang lu kira Lailatul Qadar ada di sono? Makanya biasain sebelum Ramadan beli baju lebaran. Duitnya gak ada, lagi mana mau ada. Lu nya asikan di TikTok. Laki kerja, lu joget-joget ke orang gelo. Pak, bapak, bapak mau rezeki lancar? Mau rezeki lancar? Nih saya kasih amalannya nih. Perempuan lu tutup kuping. Bapak, baca ya ghani ya mughni. Ini mestinya tadi nih, pas khatib duduk. Pas khatib duduk, baca ya ghani ya mughni sebanyak 40 kali. Setiap 10 baca aghnini. Ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni. Ke 10 baca aghnini. Habis itu dilanjut lagi. Ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni. Setiap 10 kali berarti ya ghani ya mughni berapa kali? 4. Aghnininya berapa kali? 4 kali. Insya Allah kalau kita ngamalin ini, kita akan dijadikan orang yang kaya raya. Kaya raya juga berkah. Bukan kaya raya doang. Ini dibacanya kapan? Pas khatib duduk. Mau khutbah kedua, lagi duduk, itu dibaca. Bip, belum nyampe, lanjutin. Lanjutin aja. Habis itu pasang niat, minta diberi rezeki yang berkah. Bip, kalau perempuan bagaimana? Kalau toaknya kedengeran, masjidnya kedengeran nih. Ya, makanya diusahain perempuan, kalau laki pada sholat Jumat, lu diem di rumah. Jangan nyapu, jangan masak, jangan ngapa-ngapain, diem. Dengerin khutbahnya. Bip, gak kedengeran, ya udah. Diambil ancang-ancang, kira-kira khutbah berapa lama? 20 menit. Begitu mau selesai 15 menit, lu baca tuh. Ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni, ya ghani ya mughni, ya aghnini. 10 kali baca aghnini. Kenapa? Insya Allah, Allah jadikan keluarga kita yang kaya juga penuh dengan keberkahan. Sebagaimana kami dijazakan oleh guru-guru kami, maka zikir ya ghani ya mughni dan aghnini, kami ijazahkan pula kepada antum semua. Syailah ya Ramadan, syailah ya Ramadan, syailah ya Ramadan, bil qabul wal ghufran, syailah. Ramadan, syailah ya Ramadan. Baca semua sama-sama, yang keras semua baca. Syailah. Ya Hanan, ya Manan, ya Qadim al-Ihsan, بحر جودك مليان جود لنا بالغفران شيلا يا رمضان جود لي هذا الإنسان أبد سوء خذيان من ظنوبي وحلان
وخيب خطب جيلا والبتول الختم سيدات النسوة جيلا يا رمضان ربنا نسع فيك ربنا نسترضيك ولا نال ظن فيك يا رجاء على الإيمان جير الله Salawat syifa, mudah-mudahan yang punya penyakit diangkat penyakitnya. Yang hatinya dalam keadaan gundah, Allah berikan ketenangan dalam hatinya. Insya Allahumma salli ala kurang keras أبدان ونور الأبصار وضيائها وعلى baca semuanya sama-sama yang keras وسلم الله kurang lebihnya mohon dibukakan pintu maaf ya seluas-luasnya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami ucapkan terima kasih dan selamat jalan. Ma'asalamah wal barakah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah para hadirin, mohon tetap berada di tempat. Kita dengarkan bersama-sama lagi nasihat ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram wal-Muhtaram Al-Ustaz Khairul Azmi Abbas Falyatafaddal Mashkuran Sallu ala Muhammad.
Untuk jemaah diharapkan untuk duduk kembali karena masih ada ceramah yang kedua Ustaz Khairul Azmi dari Sukabumi. Sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bil atiyah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa dzawin nufusatiz zakiyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'al huda min yaumina hadha ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa idh qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a sadaqallahul azim. Hadratul mukarramin, yang mulia para alimil ulama, para kiai, para asatidz wal ustadzat, yang kami muliakan para habaib serta para muhibbin jamaah peringatan Isra dan Mi'raj Masjid Jami Asy-Syafi'iyah, yang semoga kita semua selalu mendapatkan karunia Allah dalam bentuk taat kepadanya, amin ya rabbal. Alhamdulillah, namanya ceramah udah malam, udah gitu jelek lagi enggak kayak Habib. Tapi pakaian putih semua rapi. Lah kita dari peci sampai sarung sampai mukanya hitam semuanya. Makanya wajar kalau pada kabur, biarin aja. Tadi juga pas lewat laki lain dari Sukabumi mah cakep kayak Desi Ratnasari. Lepan hitam-hitam juga kayak orang kita. Tapi ada juga po yang nyolek, masih mendingan dia lagi daripada laki kita. Alhamdulillah. Emang luar biasa jam berapa ini ya? Ya kan bintangnya tadi Habib Rifki, kudunya mah saya duluan. Baru kagak bubar. Yang salah siapa berarti? Panitia, udah tahu orang hitam jelek belakangan, setengah 12 medik yang nonton. Tapi insya Allah namanya kita makan sop, makali dagingnya udah habis. Kuahnya udah diuyup, kali masih ada sisa tulang-tulangnya dikit, lumayan diisep-isepin, dilamotin, ada rasanya. Alhamdulillah.
Iya, yang kreatif, dibor, dibolongin, dijadiin cangklong rokok. Alhamdulillah, kali-kali itu juga. Makanya saya emang gak sakit hati pada bubar, bubar, bubar deh sekalian. Kalau orang amplop gue mau udah dikelem sih. Ngomong kayak kagak sama baik. Ma'asyiral hadirin wa yazumratal mu'minin as'adakumullah hayatakum. Ini kan acara malam hari ini kalau ngomong Isra Mi'raj udah lewat dari kapan tahu. Betul. Isra Mi'raj tanggal berapa? 27 bulan Rajab. Ini udah bulan Roah. Ya kan kalau orang sini mau kenalnya bulan Roah ini ya. Emang apa masih Isra Mi'raj aja? Kan yang begini-begini yang bikin kita repot, kadang-kadang kulkas di rumah sampai kagak bisa ditutup. Bukan kebanyakan parsel, engselnya pada copot. Masya Allah, emang dakwah di akhir zaman ini indah, Bu. Kalau dulu zaman Rasulullah, Rasulullah ke Taif, ditimpukin sama orang Taif. Rasulullah disakiti, Rasulullah sampai berdarah-darah, sampai Jibril datang pada Rasul, ya Rasul, apa aku angkat ini Jabal Uhud, kutimpakan kepada penduduk Taif, karena begitu mereka dahsyatnya terhadap dirimu. Kata Rasulullah, jangan, jangan. Fa innahum la ya'lamun, mereka ini kagak tahu, Bril. Kali-kali babanya kagak ngikut kita, entar anaknya menjadi ahli sujud. Mungkin anaknya kagak, kali entar cucu-cucunya adalah orang yang berdiri di garda terdepan baris perjuangan Islam. Insya zaman Rasulullah dakwah, zaman kita dakwah mah kebangetan enak, datang dikawal. Betul. Masya Allah, orang pada singkir, awas, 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 awas. Padahal kagak ada yang mau salaman sama kita juga. Langsung diarahin, tadi masuk ke majelis, makanan, pisang udah ada. Minuman ada, ya Rob, enak banget. Baru datang, belum ngapa-ngapain, udah ada pisang, ada anggur, ada jeruk. Yang saya puyeng, gimana pulangnya? Tahu, terpulangnya bagaimana ya? Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ini kita sampai melakukan ini, salah satunya ini kan banyak sambil penutupan pengajian ya, sambil Isra Mi'raj, sambil rohan, betul? Pengajian pada ditutup-tutupin, ngaji pada, Masya Allah, masjid ditutup apa dibuka? Alhamdulillah, kemarin mah bulan Rajab, Alhamdulillah saya saksikan di Jakarta, di Tangerang, ini masjid pada rame, Alhamdulillah, berkah bulan, rame pada main peletak, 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 peletak. Lah kita mah lagi ngaji itu malah pletong. Kalau sekarang emang udah kagak musim lagi, sekarang udah kagak musim dah. Ini mah kemarin bulan Rajab saya sebelah sini kayaknya muter-muter be ini meja singkirin be Bang. Meja. Saya emang kalau duduk rada-rada kurang bisa diem. Enakan berdiri begini, ntar ujung-ujungannya mencak tungguin ya, ntar ujung-ujungannya mencak. Mencak bubrak be gue jatuh ke bawah. Ma'asyiral hadirin wa yazumratal mu'minin rahimakumullah. Makanya tadi Isra Mi'raj udah banyak dibawain sama guru kita Al-Habib Rifki Al-Idrus. Sejam lebih beliau ceramah Masya Allah. Kalau saya nyampe sejam lagi habis saya digatakin sama orang sini kayaknya. Makanya ngomong Isra Mi'raj udah beres nih berarti saya ngomongin apa? Rohan baik kali ya, rohan ya. Pada ngeruahin kan ya orang sini mah ya. Pada ngeruahin. Betul? Ini bentuk cinta dan kasih sayang kita kepada orang tua. Orang tua yang dulu melahirkan kita, mengajarkan kita, bimbing kita, nuntun kita, sampai kita jadi orang-orang yang berhasil. Masya Allah, hari ini kita doain, amin, ya Allah, ya Rabban. Apalagi orang Betawi makan jadi orang Betawi enak banget, Bo. Enak. Orang tua kita mah gak ngarepin tinggi-tinggi, cita-cita juga. Kan begitu nenek-nenek kadang, tong. Mama kagak pengen lu jadi apa-apa, bukan. Gak usah mikir jadi presiden, jadi menteri, kagak. Gua mau pengen lu jadi orang, be. Betul. Pengennya jadi, Alhamdulillah jadi orang semua, kagak ada yang jadi kodok saya lihat. Cita-cita gak tinggi-tinggi. Di pesantren yang kesono kemari paling tong, jangan lupa ya ntar kalau udah sa'ban, ngeruahin. Ruahin, emak bapak lu bagian kata cuman sepengki, sepiring. Alhamdulillah.
Orang Betawi jangankan kerja, ada kita tanya, "Po, anak lu kerjanya apa?" "Ya, dia mah kerjanya tidur doang, tidur be kerja." Tuh. Gimana kurang enak jadi orang Betawi, Masya Allah. Cuma tinggal persoalannya hari ini kita sebagai yang masih hidup, sama orang tua kita, sama orang yang sudah membimbing kita, membesarkan kita. Tanah dibagi, betul? Rumah dibangunin, kawin dianterin, usaha dikasih, kontrakan dibikinin. Bikin kontrakan kagak, dia mah tinggal ngambil-ngambilin doang saban bulan. Lah enak bener. Masya Allah, kurang apa coba? Semua disediain, bahkan kadang-kadang ada juga orang jualin lahan babanya mulu. Ada. Banyak. Mana jianya? Masya Allah. Dia pernah tanya begitu, Ustaz. Emang apa sih bang, tanah bapak lu jualin mulu? Ya gimana ya Tad, saya namanya beli kagak bisa, ilokan jual juga gak mampu. Lah bener juga. Bener-bener Betawi. Tapi bukan orang sini, bukan. Bukan, ini mah saya lagi ngomongin Betawi seberang sono. Tapi pindahan dari kampung sini, tahu rumahnya di seberang mana aja ya? Ya Allah udah segitunya sama orang tua greges bener. Doain kagak, apa kagak, rohahin lewat. Ngaku cinta sama orang tua, betul. Tapi jarak setahun berapa kali? Ya, tipis bener rumahnya. Jarak setahun sekali. Kuburan deket di depan matanya. Nah kan di belakang sini ada kuburan nih. Keterasa hawanya dari sini. Biluk sono di belakang klaster kalau nggak salah. Oh benar ada sih. Lah segitu dekatnya kuburan orang tua setahun sekali. Emang pantas amat kira-kira. Ya Allah, ya Rob. Setahun sekali juga belum tentu doain. Gaya doang cakep. Duh, pakai mobil rapih hitam. Turun babanya pakaiannya hitam, emaknya pakaiannya, anak-anaknya pakaiannya hitam. Celingak-celinguk, ustadz pada kemana ya? Kan biasanya kalau lagi bulan Sa'ban begini, ada ustadz pada nongkrong apa enggak? Lagi pada jongkot bebak payung begini. Mana jian yang pengen doa ya? Lah lumayan ada tarikannya juga itu. Cuma beda-beda paketnya. Mungkin kalau yang nyampe Robana Atina Fid Dunya Hasanah, pegoh dah pegoh. Setahun sekali. Iya, kalau yang nyampe nangis-nangis di kuburan sesenggukan, ya di atas 200. Yang bangsanya cepe mah, ya kagak nyampe Robana Atina dia lagi ngeliat lagi. Mana lagi yang mau doa ya? Lihat-lihat dari pemakaman-pemakaman umum. Pemakaman-pemakaman di mana-mana, cuma mobil doang, cakep, mantep-mantep banget. Nurun, ya doain kagak bisa. Dicari ustaz tahunan. Ya, yang penting asal bisa. Allahumma gfir lahu, Allahumma gfir laha, warhamhu, warhamha, wa'afiha, wa'afu'anhu. Ya kan begitu? Allahumma la tahrimna ajrahu. Lah begitu doang sih. Al-Fatihah. Kadang-kadang, ilahadrati, al-Fatihah. Ini juga kagak apal. Tapi ilahadrati ujungnya Al-Fatihah, be. Makanya ini orang ilmu kagak ada, kebetulan emang ustadz lagi pada dipakai semua lagi. Ustadz ono lagi dipakai, ono waduh kita kehabisan ustadz. Terus bagaimana ini bah, kata anaknya, yaudah lu tong turunin bah yang ada di mobil. Apaan bah yang turunin? Kembang. Berapa banyak bah? 3 karung turunin. 3 karung, lain orang kaya bu. 3 karung lah kalau kita mah ya jarah tipis bener. Berangkat sekantong berapa bang? Goceng, udah 3. 10.000 ya. Bilang sayang, kontrakan dibagi, tanah dikasih, rumah dibangunin, emas kawin, minta, usaha dibukain. Ya Allah, kembang 10.000, 3 ditawar. Ada yang begitu? Ini melain orang kaya, 3 karung diturunin. Seret tong, bawa ke kuburan kong lo. Kita mah orang kaya lain. Mbak ini air mawar diturunin, turunin. Berapa botol mbak? 3 kerat semuanya lo turunin. 3 kerat dia mah.
Wah, bocah yang biasa bawa peci miring juga kalah sama dia. Tiga kerat, Bang. Seret dong ke kuburan babah lu. Udah taruh di samping, dia usap-usap, ditepok-tepok batu nisan. Bak, ini ayah sampai bak nengokin babak. Sama bini saya, sama cucu-cucu babak. Abah-babah jangan kemana-mana ya, bak. Babak jangan kemana-mana, kalau dia di dalam. Buset, kalau gue bisa keluar, gue jejek lu. Ini saya ceramah pengelenong. Soalnya udah jam 11:30 naik, Pak. Mohon maaf, Kiai ya. Ini mah kita ngatur jam 11:30 naik. Bagaimana kayak caranya? Ya Allah, ya Karim. Anaknya nanya, Pak, ini apa namanya, kembang diapain? Aurin dong. Berapa banyak, Pak? Lah 3 karung semuanya lu aurin. Udah mah kaya. Enggak kayak orang-orang kita mah, aurin semuanya. Gua aurin, sampai melendung kuburan. Lo 3 karung. Wah, 3 karung. Kok 3 karung? Anak yang kecilan lagi, Mbak, ini air juga dikocrotin kali. Iya, kocrotin semua. Berapa, Mbak? 3 kerat lu turunin semuanya, kocrotin semua dari pala engkong lu sampai kakinya biar basah semua. 3 kerat kocrotin, lu biar sampai ke kuburan samping sih. Ini ngapa becek begini ya, Bah? Ya lu ngocrotinnya salah tempat. Habis dikocrotin didoain kagak apa kagak diusap-usap lagi tuh nisan. Bah. Tenang ya, Bah, adem. Bu adem, kata buah-buahnya adem pala lu peyang dong. Becek gua di sini. Bener-bener. Ya Allah ya, kada 3 kerat udah tanggung-tanggung. Kata dia dalam hatinya, ngapa gua hidup kelebu sampai mati kelebu. Ya Allah ya, ini kedengaran sampai CI apa enggak ini? Entar pada marah lagi orang CI. Hadirin rahimakumullah, ribet kita kadang-kadang. Anaknya yang kecil makai nyolek, Mak, emang ini engkong kagak didoain? Tahu, kita tungguin aja babak lu. Lejiem bae sih mengusap-ngusap batu nisan doang, sama rumput dicabut-cabutin sama dia. Ora ada beresnya itu. Akhirnya bininya ngingetin juga, Bang, ini kan kita ziarah. Iya Neng, emang apa? Emang apa gak doain? Nah, Ustaz lu kagak lihat kepake semua. Lah maksudnya abang kali doain, lah gua kagak bisa doanya. Makanya Bang ngaji. Mohon maaf kalau di sini ngaji ramean bapak-bapak apa ibu-ibu? Rajinan bapak-bapak apa ibu-ibu? Rajinan bapak-bapak apa ibu? Ibu-ibu apa bapak-bapak? Masih ibu-ibu juga ya? Emang bapak-bapak malas-malas di sini, Pak? Masya Allah. Emang kalau pengajian ada ramainya begini? Ada segini ya? Alhamdulillah, berarti orang pondok pocong semuanya ahli nggak bohong. Nah, iya, ngaji malam apa di sini biasanya? Hah? Malam minggu nggak ada segini Pak Haji ya? Nggak ada. Kalau ibu-ibu emang kalau ngaji ada tertipan dikit dah, rapi, wangi. Tas bawa main gede-gedean tas. Baju warna lain-lain tergantung RT-nya masing-masing. Yang RT-nya Golkar kuning. Yang RT-nya apa lagi? Demokrat biru. Yang RT-nya PKB hijau. Waduh, lain kelihatan. Oh, ini dari RT anu nih. Tuh. Lain Minggu ngaji, Senin ngaji, Selasa ngaji, Rebo, Kamis, Jumat ngaji. Kalau nyampe ada hari ke-8 ngaji juga dia. Loh iya, rapi, tentengan gede, dalamnya ada kitab, apa namanya, ada kitab Sulamut Taufik, ada kitab biasanya Yasin Padilah, ya, ada lagi kitab Sifat 20 Al-Habib Usman bin Abdillah bin Akil bin Yahya, betul? Berangkatnya, pulangnya lontong masuk, lontong, buras masuk, bakwan masuk, dilipet pakai selampe ditaruh, sampai rumah dia lupa tidur ngantuk. Sore-sore dibuka semut semua. Masya Allah disemutin itu.
Rapi banget ibu-ibu pengajian. Kalau bapak-bapak pengajian alasan mulu. Gue paham banget. Ya Allah, jangan kata musim hujan, musim apa namanya terang aja nih, musim panas. Asal malam pengajian nadang dulu. Grimis kayaknya nih. Grimis. Lo orang hari bentet penter banget penter, kata dia grimis gimana musim hujan. Itu mah enggak pakai nadang, enggak ntar malam hujan pasti hujan. Kalau enggak hujan ustadznya sakit. Lah makanya ustadz didoain sakit mula sama jemaah. Ya benar tulus meriang we meriang hawanya. Asal pulang ngajar kerokin neng badan gua ke rumahnya orang apa namanya greges bener itu. Lo enggak taunya jemaah doain mulu. Emang kita kalah sama orang-orang yang pada di luar, yang di masjid, ya Allah. Masuk masjid yang sehat pada sakit semua. Duh iya, pada duduk begini. Kelenggotan ya gitu. Hah? Yang tua sama yang muda susah pengajian dicampur ya. Biasa pengajian anak muda sendiri, betul. Anak pengajian orang tua lah, lain lagi, betul. Ngapa? Emang yang diomongin penyakit mulu? Kan pengajian orang tua kumpul yang ngomongin. Lu asam urat ya? Iya, emang doa yang apa? Anuan obat yang cakep itu yang 3 biji, yang aduk coklat, putih, sama biru. Tuh. Yang aduk lagi bilang, ini kalau gua darah tinggi apaan ya? Oh lu mah inian be, makanin be daun paya kali. Jadi ustadz mengaji kemana? Lejima pulang dapat ilmunya. No, kalau asam urat obatnya ini. Keluar dari pengajian ngomong, gimana ngaji barusan? Badan pada pegel banget. Dan terus lu dapat apaan dari guru? Au, au kata dia, didengar juga kagak. Emang orang sehat aja masuk masjid pada sakit, tapi ngapa orang yang pada nongkrong, pada main gaplek sehat-sehat banget, sakit jadi sehat. Bocah lagi meriang, lagi kukuban, dipapa sama temennya, bang berangkat yuk, mana? Pemilis main, Pondok Jagung. Yusnya Zebro lama gak ngeliat kan, bener banget nih. Berangkat enggak? Ayo dah gue bela-belain. Lah lempengan nyawer mah, wah soal kuat banget lagi begini weh. Lah kagak keberasa, meriang hilang. Enggak pakai dikerokin lagi, ngapa lempengan ngaji pada meriang? Makanya kalau ngaji begini kadang-kadang ya berapa orang paling. Kadang-kadang 3 orang ustadz datang cuma berempat doang, bocah di luar ngeliat. Ustadz berempat di dalam masjid lagi pada main gaple apa ngapa noh, lihat. Lihat, berempat. Kata ketua DKM, bentar ya bang. Saya coba panggilin ustadz, nih tetangga masjid kali dia lupa malam ini pengajian. Ketok pintu tetangganya, RT. Assalamualaikum. Salam. Dah pengaji ada apa? Ini teh, ini kan malam ini pengajian. Masya Allah gua lupa. Dan terus, ayo berangkat. Pengen banget, cuman nih badan lagi pada ngerentek, Bang Haji. Ntar dah minggu depan dah saya berangkat. Bener lu ya, gue papak lu. Iya. Bener, minggu depan dia datang lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bininya yang nyaut. Pok, Bang RT mana? Ada di belakang. Ayo ngapain? Lagi nyemprotin burung. Masih sore, Pok. Udah semprot-semprotin baik. Panggilin dah, katanya dia mau ngaji tadi. Apa namanya, minta dipapak. Keluar RT, pakai sarung doang, meleding gak pakai baju. Ini enak aja, emang apa Bang Haji? Lah ini mah udah malam minggu pengajian. Masya Allah, udah malam minggu bae lagi ya. Emang kalau ngaji gitu kayaknya puteran cepet banget. Udah ngaji lagi aja, perasaan baru kemarin ngaji. Udah ngaji lagi. Itu kan... Ya Allah udah malam minggu aja, maaf saya lupa. Ya udah yuk berangkat, badan sehat kan? Badan mah segar Bang Haji. Terus ambek kan Senin Kemis. Emang ada bae alasannya. Yang ngajak kebaikan pergi. Ada bocah bertiga lagi tengleng begini. Bang, lagi di rumah Bang RT. Iya emang apa? Gardu yuk. Ngapain? Baru bertiga doang Bang, genepin dah. Biar berempat cakep, berangkat enggak kira-kira? Berangkat. Padahal kalau di majlis, di masjid, di musola, surau, langgar, doa yang tersampaikan kebaikan, betul. Ya Rab, jadikan jamaah kami, jamaah yang senantiasa bersyukur akan nikmat-Mu. Bersabar akan segala ujian-ujian-Mu. Janganlah Kau pisahkan dan bubarkan kami dari tempat ini, kecuali Kau ampuni dosa-dosa kami, dan kelak wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal. Nah kalau orang lagi pada banting balak 6, ada yang doanya begitu.
semoga masuk apa namanya, semoga masuk surga. Ada yang begitu? Insyaallah husnul khotimah. Ada yang begitu? Yang ada bagaimana? Mati. Mam. Pada akur benar, biasa banget kayaknya ngomongnya. Yang lebih parah lagi ada mantu sama mertua lagi pada main mampus-mampusan. Kata mantunya, mati mbak, babanya disuruh mati. Babanya balesin, lu tuh yang mampus, lah anaknya jadi janda po. Lah bininya ngocokin kopi di dapur, orang lagi mampus-mampusan. Akur banget. Tapi boleh juga kita ngaji gaplek nih, boleh. Ya, gaplek itu ada ilmunya. Gaplek itu dimulai dari angka berapa? Angka berapa? Angka berapa? Sini. Ustaz mau tanya, sini. Namanya siapa? Kevin. Siapa? Kevin. Gaplek dimulai dari angka 0 sampai angka. Tapi luar biasa, angka 0 lah bocah seumur segitu udah paham banget, babanya ngajarin. Gaplek dimulai dari angka 0, betul. Habis 0, 1, 2, 3, 4, terus paling gede 12. Jangan pura-pura enggak tahu ngapa. Pura-pura wedah. Gaplek 0 sampai 2. Ini sebenarnya gaplek lagi ngajarin, Bang. Kita itu hidup semuanya dari 0. Betul. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan? Aslinya kamu enggak ada, aslinya kamu mati. Fa ahyakum, aku hidupkan engkau, aku kenalkan engkau dari satu titik ke titik yang lain. Makanya angka digaplek semua bentuknya tit. Betul ya, titik ya? Betul ya? Ada gaplek yang angka 1, 2 ada? Enggak, semuanya titik buletan merah. Nih dengerin benar-benar nih yang pada demen biasa main gaplek. Ini ngaji nih, gaplek dijadiin pengajian, biarin. Mulai dari 1, 2, 3, 4, sampai 12, semuanya titik. Hidup ini dimulai dari titik. Sebelum Anda buat garis, pasti Anda letakkan pulpen, itu titik. An-Nuktoh, pondok pesantren An-Nuktoh, pimpinan Kiai Zuhri Fauzi. Kan titik itu artinya ya, titik. Semua dimulai dari titik. Lukisan hidup kita dimulai dari titik, dimulai dari ketiadaan. Kita bukan siapa-siapa, bukan apa-apa, tidak bisa melakukan apapun. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, kata Allah, kau enggak tahu apa-apa. Ini nol. Coba digaplek titik yang paling gede adanya di angka di berapa? Titik paling gede adanya di angka berapa? Angka 1. Betul ya? Sendiri dia gede, yang lain nek sama. 2 gedenya sama, 3 sama, 4 sampai 12 balak 6 sama. Cuma 1 doang yang paling gede, betul. 1 paling gede sendiri. Sesuatu yang berbeda sendiri biasanya menarik perhatian kita. Maksudnya apa? Sebelum kau kenal 2, kau kenal 3, 4, 5, 6 sampai 12, kenali yang 1. Siapa yang 1? Siapa yang Ahad? Kul huwallahu. Itu kudunya orang biasa main gaplek lebih beriman daripada yang demen ke masjid. Karena dia tahu betul yang satu ini menarik perhatian. Maka kenali yang satu. Kalau udah kenal yang satu, man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu. Kenal dia dengan Tuhannya. Maka lihat selanjutnya kita bisa menjalankan hal yang lain. Sampai di dalam kitab sifat 20 itu sampai dikatakan bahwa apa nama yang namanya din, agama awaluddini ma'rifatullah, dasar fondasi agama. Sebelum kenal agama maka wajib ma'rifat kepada Allah subhanahu. Kenali yang satu, kau lancar 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Kita pak kalau angka 2 belum keluar, kartu 3 belum keluar masih tenang. Yang bikin greges kalau kartu berapa yang belum keluar? Hah? Balak? Balak 6, kalau balak 6 belum keluar kesel banget. Gue sebalak 6, gue belum keluar. Makanya pas balak 6 keluar, girang lo. Petar, gue sampai lompat. Iya, girang.
Kenapa balak enam? Makanya kita sampai sebut kalau misalkan kita kecelakaan yang jelek, cilaka 12. Dari cilaka 12 kenal apa kagak orang sini? Cilaka 12 loh kalau begini ceritanya. Kan begitu ya? Kenapa cilaka 12 bukan cilaka 13? Kan kalau 13 mah biasanya orang barat 13 angka jeleknya. Lah kalau kita angka jelek ada di 12, tuh bocah biasa belajar gaple. 12 enggak keluar cilaka 12 kan balak 6 itu 12 tuh ngaji dari gaple. Yang demen gaple udah sampai sini belum ngajinya? Lah. Ada yang demen nonton bola ada? Nonton bola demen? Ada berapa menit pertandingan bola? Berapa? 40? 45 menit tuh mah babak kedua 90 menit. Ini pertama tuh babak pertama 45. Pertanyaannya kenapa 45 menit? Nah dia bingung, nah, apa yang 45 menit ya? Kenapa 45 menit? Lihat, yang main bola zaman dulu biasanya laki-laki. Ini kemari-marian doang ada wadon. Betul ya? Satu grup bola berapa orang? 11 orang. Laki-laki 11 orang. Satu orang punya 2 biji. Bijinya berapa? 2. 2 kali 11 berapa? 20. 2, 22 dikali 2 grup bola berarti ada 44. Bola yang direbutin berapa? Jadinya 40. Tuh ngaji namanya. Makanya bocah yang bijinya 3 kagak boleh main bola. Apalagi yang kondor. Lari wis susah. Makanya ada hikmah di situ, kita cari hadirin rahimakumullah, nyampe ngapa ke situ-situ ya awalnya bagaimana sih? Kita kembali ke tadi. Ketika udah ada berkalang di tanah, orang tua kita enggak ada lagi, kemudian bisa kita bantu kecuali untaian doa kepada beliau. Dia mengedoain kagak bisa, itu bini nyolek, makanya ngaji bang, ngaji. Kata guru saya mah doa apaan be cakep bang. Yang penting jangan doain orang mati. Jangan doain orang. Orang lagi lewat mati lu. Jangan. Sama orang ziarah dikubur. Jangan. Haram hukumnya orang ziarah dikubur. Paham? Orang lagi ziarah dikubur. Hukumnya haram. Orang lagi ziarah, orang mati baru kubur. Kalau berziarah dikubur boleh. Tapi kalau orang ziarah dikubur haram. Kata lakinya, emang bener doa apaan be bagus yang cakep doa mah yang abang apal aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Ini makanya pentingnya juga paham bahasa Arab. Saya dulu pernah, karena emang gak bisa doa, tiba-tiba suruh doa. Coba aja, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma yara, kana Muhammadun na'iman fi firasihi. Wasa'atu asrun, walaylu zolamun wa bandun, wa dunya sakinatun, walaysa fiha ila sautul khafiri fisari'i. Summa sami'a Muhammadun fitariki. Al-Halik, Al-Halik, Al-Halik. Ya itu jemaah yang enggak paham. Ya Rab, amin. Allah, amin. Allah, amin. Soal amin, be. Tahu artinya? Karena Muhammadun na'iman fi firasihi. Satu hari si Muhammad lagi tidur di atas kasurnya. Wasa'atu asrun. Saat itu malam jam 10 malam. Walailu zolamun wa bardun. Saat itu malam gelap, gulita dan dingin sekali. Wad dunya sakinatun. Sepi dunia terasa. Summa sami'a Muhammadun fitariki. Kemudian kedengaran sayup-sayup di jalanan itu orang lagi teriak. Al-Harik, Al-Harik, kebakaran, kebakaran, kebakaran. Bocah pada amin, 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 ya Allah, amin. Amin pala lu peyang. Emang kalau doang udah cakep banget tadi sebenarnya ya. Iya kalau gak diartiin mah cakep dah orang pada nangis. Nangis. Bawainnya begitu serius banget. Dia juga sama, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ya Rabb. Allahumma
dia ingat bu dosa-dosa dia ke orang tuanya, dia ingat, makanya nangis dia. Allahumma ya Allah, Allahumma lakasumto wabika amanto wala rizkika amtarto birahmatika ya arhamar rahimin. Emang dia lagi ngapalin doa puasa, buka puasa. Lah ini kan udah bulan roh, besok dia udah dikit lagi buka puasa. Lebuah-buahnya cuman kaget teriak doang di dalam, dangkalan tuh bocah. Kecit gua gedein, geblek gua pinterin, kawin gua temenin, kontrakan gua bagi. Ngapa gua mati mau dijadiin takjil sama dia? Ya Allah ya Karim. Terus-terus. Kayak tukang parkir terus-terus. Ya intinya rohan kali ini nih, rohan nih. Yuk selain kita tawakufan, kita Isra Mi'raj, yuk ingat orang-orang yang telah berbuat baik kepada kita. Orang yang telah menjadi wasilah kebaikan-kebaikan dalam hidup kita. Jadikan mereka sebagai orang-orang yang senantiasa kita curahkan nikmat dari kita dalam bentuk untaian doa yang kita senandungkan. Wahfid lahuma janahadzulli minar rahmah wa qurrabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna amin. Man lazimal istighfar ja'alallahu min kulli hammin farja wa min kulli dhikin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Baginda Rasul yang mulia bersabda, orang-orang yang mendawamkan istighfar memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dia ingat akan dosa-dosanya, maka Allah buka pintu langit, Allah terima taubatnya, Allah ampuni dosanya, Allah anugerahkan rizki dari arah yang tiada disangka. Saudaraku, tidak ada di antara kita yang benar-benar mulia kalau hari ini masih ada tangan seorang kiai yang dikecup oleh santrinya, tangan ustadz yang dicium oleh jamaahnya, tangan orang tua yang dicium oleh putra-putrinya. Boleh jadi bukan karena kita mulia, tapi karena Allah masih menyembunyikan aib dan dosa-dosa kita. Karena itu kita i'tiraf kepada Allah, ini dosa kami ya Allah, dengan istighfar yang kita sama-sama senandungkan. Astaghfirullah. Astaghfirullah Rabbal Baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya Rabbana ampuni kami ya Allah, duhai Engkau Tuhan yang maha mengampuni segala makhluk. Ya Rabb, jangan Kau berpaling dari kami karena dosa-dosa kami, karena kesalahan kami, karena kebodohan dan kezaliman kami. Nanum tatap kami, pandang kami dengan pandangan cinta dan kasih sayang-Mu. Ya Allah, kami yang berkumpul di sini, jamaah Masjid Jami Asy-Syafi'iyah Kampung Pondok Pucung ini ya Rabb, kami sadar terkadang kami terjungkal dalam kemaksiatan. Tidak jarang tubuh kami terendam bermandikan lumpur-lumpur perdosaan. Angkat kami ya Allah dari lubang kehinaan, lapangkan jalan kebaikan bagi kami di sisa hayat dan umur kami yang singkat dan sesaat ini. Hadirkan dosa-dosa kita saudaraku, hadirkan wajah orang-orang yang berjasa dalam diri kita, dalam hidup kita. Wajah suami kita, istri kita, anak-anak kita, wajah ayah kita, wajah ibu kita, para tuan-tuan guru kita. Hadirkan wajah mereka. Sahkan hari ini kita kembali duduk bersimpuh bersama mereka. Ya Allah, kalau ada di antara putra-putri kami yang masih ingkar kepada-Mu, enggan untuk tunduk kepada-Mu, masih menikmati kemaksiatan-kemaksiatan kepada-Mu, duhai Engkau ya muqallibal qulub, yang maha membolak-balikan hati manusia, kembalikan hati mereka pada ketaatan ya Rabb. Ampuni kami kalau mungkin kami pernah memberikan makanan haram ke kerongkongan mereka.
Maafkan kami ya Allah kalau mungkin kami pernah menyematkan pakaian syubhat di tubuh mereka. Jangan kau jadikan kejahilan kami menjadi pengganjal masuknya cahaya hidayahmu dalam ingatan kita pada beberapa tahun silam, saudaraku. Ingatkah kita ketika tangan ayah terulur? Sementara jemari kita yang mungil itu menggenggam jemari ayah dengan eratnya. Mereka tatih langkah kaki kita satu langkah demi satu langkah hingga kita mampu berdiri dan berlari. Lalu adakah kita di sisi mereka ketika mereka terjatuh? Apakah kita ada di sampingnya ketika mereka terpuruk? Apakah pernah kita menyongsong tangan mereka, mengeluarkan mereka dari kesulitannya? Maafkan kami ayah. Maafkan kami yang belum mampu. Masalah baru kita datang pada ibu. Kita tinggalkan ibu kita dalam kesenangan kita, tawa kita, canda kita, kebahagiaan kita. Kita lebih banyak bersama teman-teman kita, sahabat karib kita. Kita tidak kuat berlama-lama berbincang dengan ibu, tidak kuat. Aroma tubuhnya pun kita tidak sukai, padahal dulu ketika kita masih kecil ada di pangkuannya. Bukankah nama ibu yang selalu kita tanya, kita teriakan ketika mereka tidak ada di hadapan kita? Ibu, mama, umi, bunda, dengan bahasa apapun kita memanggilnya. Tapi hari ini jangan-jangan kita tidak pernah menengoknya, melihatnya. Hanya sekedar bertanya kabar, mah gimana kabar mama, ibu gimana kabar ibu. Bukankah ketika masalah datang baru kita kembali kepadanya, kita sungkurkan kepala kita di pangkuannya. Sementara tangan lembut ibu membelai kepala kita dengan kehangatannya. Mereka peluk kita, saudaraku. Sungguh tidak ada pelukan wanita yang lebih hangat daripada pelukan seorang ibu kepada putra-putrinya. Lalu bagaimana kabar mereka, saudaraku? Jangan-jangan kita sombong dengan deretan titel di belakang nama kita. Kita sombong dengan pencapaian kita. Kita sombong dengan kehebatan dan prestasi kita. Kita lupa bahwa kita pernah membentaknya. Kita menghardiknya. Kita menunjuk-nunjuk wajahnya. Itu jangan-jangan perilaku kita membuat mereka kecewa, saudaraku. Ya Rabb, ampuni kami, ya Allah. Jikalau mereka masih ada di sisi kami, panjangkan umurnya untuk taat kepada-Mu, ya Rabb. Izinkan kami kecupunggung tangannya jutaan kali lagi. Mampukan kami menjadi hamba-hamba-Mu yang mampu. Izinkan kami menggandeng tangan ayah dan ibu kami untuk berziarah ke makam Rasul-Mu yang agung di Madinah Al-Munawwarah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Safwatullah. Assalamualaikum ya Sayyidal Mursalin wa Tayyibin. Assalamualaikum ya Azwajika Tahirati Ummahatil Mu'minin. Assalamualaikum ya Ayuhan Nabi wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Sambut salam kami ya Rasulullah. Jangan kau tolak karena kemaksiatan yang kami lakukan. Jangan kau berpaling karena kebodohan-kebodohan dan kemungkaran kami. Izinkan kami ya Allah untuk bersujud di raudhah-Mu bersama ayah dan bunda kami. Mudahkan kami mengenakan ihram di tempat mikot yang kau tentukan. Seraya kami mengangkat niat baik umroh maupun haji. Nawaitul umrata wa ahramtu biha. Labbaik Allahumma bi umrati. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Labbaik Allahumma bil hajj. Ya Allah, ketika kami tiba di tanah haram-Mu, izinkan tangan kami memegang erat tangan ayah dan bunda kami. Izinkan kami mengawal mereka, menjaga mereka, menemani mereka. Sebagaimana dulu mereka yang menuntun kami ke masjid, ke musala, ke surau, ke langgar-langgar, ke majlis-majlis taklim, bahkan ngantar kami ke pesantren-pesantren, ya Allah. Kalau mungkin dulu ayah tidak pernah mencambuk kami karena enggan mengaji, belum tentu kau saksikan hari ini mulut kami, lisan kami mampu melantunkan ayat-ayat suci.
Kalau bukan mereka membentak kami, memaksa kami untuk bangkit dalam subuh, dalam sholat-sholat kami, belum tentu kau lihat kami menjadi hamba-hamba yang raki'in, sajidin, ya Allah. Izinkan kami untuk merengkuh tangan mereka. Meskipun kami sadar kemaksiatan di kaki kami, tidak pantas membuat kami berdiri di atas tanahmu yang paling suci di atas bumi. Aroma kemaksiatan di tubuh kami tidak layak untuk bergumul dengan aroma para wali-walimu di tanah suci. Namun kami yakin, ya Allah, bahwa lautan maafmu, samudera ampunanmu jauh lebih luas dibandingkan gundukan dosa di tubuh kami. Ighfir lana dzunubana wa ghafir 'anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا. دعواهم بها سبحانك اللهم وتحياتهم بها السلام آخر دعواهم أن الحمد لله رب Alamin. Hadirin rahimakumullah, mungkin hanya itu saja, namun terakhir kami mohon sedekah bacaan surah Fatihah untuk pembangunan di pesantren Bojreng, Kampung Bojongrenget, Kecamatan Nagrak, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat, yang embrionya adalah dari persaudaraan olah pernapasan zikir Nafi Isbat Grakspor Malgeruyu dan juga Majlis Taklim Al-Mu'awanah Kampung Dukuh Celeduk. Insyaallah besok hari pagi sampai malam kami ada kegiatan peringatan haul yang ke-13 ayahanda kami almarhumlah Kiai Haji Abbas Basri bin Haji Ayub. Kemudian juga almarhum orang tua kami Mbah Raden Haji Umar Sugitisna bin Raden Haji Umar Sugeng. Kami mohon sedekah Fatihahnya. Semoga Allah memberikan kepada beliau dan kita semua maghfirahnya. Al-Fatihah bi niyatil qabul wa tamami kulli su'l wa linail ma'mur ila hadratir rasul. Hasil maqasidana wa qadi hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah. Wa barik lana ma baqiya min syahri sya'ban. Wa balighna ramadhan. Bishafa'ati rasulikal karim nabina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf wabil khusus para kiai, mungkin al-fakir tidak mampu menyampaikan materi yang terbaik, ngaji yang sesungguhnya. Apabila ada hal-hal yang kurang bayan, yang kurang jelas, atau bahkan lari dari hakikat yang sesungguhnya, itu murni karena kesalahan saya pribadi, kebodohan kami, dan juga miskinnya ilmu kami. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Acara terakhir yaitu penutup atau doa yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram wal-Muhtaram guru kita Al-Ustadz Ahmad Rifai. Kepada beliau dipersilahkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hajini wa yakun sallallahu alaihi wa sallam Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyulillahi lahum al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wal akhirin wa barik wa salim. Wa radiyallahu tabaraka ta'ala anqul ashabi sadatin rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'ama wa yukafi majida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqaddi lana biha jami'al hajat. وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم اجعل أولادنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعل أولادنا من أهل الشر والشقوة اللهم نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أسري أمة سيدنا محمد اللهم بارك لنا في شعبنا وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في شعبنا وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في شعبنا وبلغنا رمضان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih para hadirin yang telah hadir di dalam acara Isra wa Mi'raj dan Rohan. Mudah-mudahan sekali lagi segala hajat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tidak menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan, Allah kasih berkah, amin ya rabbal alamin. Untuk panitia, kita operasi semut dulu atau mau foto-foto, silakan di atas panggung. Beres-beres dah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.